Za'gengh mienh muoz oc, ih muonz aengx nzuonx daaih duqv buangh doic, benx leiz-baaix hmz muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv se longx haic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv mienh, zipv deix mienh oc. Za'gengh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv haic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax 28, 2021 orqc. Mienh muoz dauh dauh longx nyei fai? Yie mbuo biaa dauh longx nyei oc. Orqc, bun cing yie mbuo haih daaih naaiv nor bun cing gorngv yie mbuo longx nyei. Hnangv nor yie mbuo hnamv gorngv mienh muoz yietc zungv yaac longx nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo ih muonz longx hnyouv haic, laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih maaih qangx daaih buangh yiem naaiv norm-norm leiz-baaix hmz hietc norm lungh muonz zanc orqc, yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv mv baac yiem Meiv Guoqv wuov bung nor se lungh ndorm zanc orqc, ih zanc benx lungh ndorm zanc. Hnangv nor longx hnyouv haic dongh mbuo duqv aengx daaih buangh doic. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo buangh nyei hoc-dauh se gorngv taux tin-dorngh nyei Ziouv orqc. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix taan kuv fienx weic zunh kuv fienx nyei hoc-dauh. Hnangv naaic nor, dangh mbuo muangx deix nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maaih maanc nzuonx daaih buangh fin-saeng orqc. Hnangv naaic nor bun gorx-kaeqv aac, mbenc diuh nzung bun yie mbuo muangx haah. Bun gorx-kaeqv bungx nzung bun muangx liuz, dangh maaih maanc nzuonx daaih buangh fin-saeng oc. Ziouv hnamv yie siec ganh nyei maengc, weic njoux yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv gunv maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu. Njoux Ziouv meih njiec njoux zuiz-mienh, zuiz-mienh zingh Tin-Hungh nyei domh en, ceng Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, ndie-mienh duqv njoux weic daaih. Yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz maengc, bun hnyouv nzauh nyei mienh zipv ninh youh en. Bun hnyouv nzauh nyei mienh zipv ninh youh en. Bun hnyouv nzauh nyei mienh zipv ninh youh en. Mbuo laengz zingh mv deix mienh lunx mienh nyei nzung oc, ninh mbuo za'gengh baaux nzung kungx muangx haic. Mv deix nzung naaiv benx ndau wuov ninh mbuo nyei siang-nzung. Yie buatc ninh mbuo kov lopv bungx cuotv daaih duqv yietc norm i norm leiz-baaix hnangv benx, mv baac ninh mbuo a'hneiv bun mbuo bungx cuotv naaiv dienx taaih nor, mbuo se laengz zingh ninh mbuo oc. Laaix bun ziangh hoc maiv oc. Oc, laengz zingh oc, kaeqv laengz zingh oc. Bungx nzung bun mbuo kungx muangx gau yaac duqv wuov buangh wuov mangc deix oc, wuov janx-zei nyei mienh muoz, mv zeiz kungx buatc mbuo biaa dauh hnangv oc. Longc hnyouv haic duqv buatc deix mbuo mienh muoz. Jangx haic oc, jangx haic. Yietc zungv mbuo janx-zei nyei mienh muoz oc, gengh haiz jangx gorngv mbuo haih buatc deix fangx yiem naaiv oc, wuov YouTube hnangv. Hnamv daaih oc, tov Tin-Hungh dorh jienv dingc hnoi naaiv deix baengc ziangx liuz nor, mbuo haih duqv mingh buangh doic oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz, dongh ih muonz meih mbuo duqv bieqc daaih aengx buangh doic yiem naaiv juangc jienv. Hnangv naaiv nor wuov, meih mbuo naaiv norm qangx, naaiv norm ziangh hoc, lorz ziangh hoc zatv oc, fungx mingh bun meih mbuo doic ndaangc oc. Zatv fungx bun meih mbuo doic oc, longc deix qangx, longc deix ziangh hoc zatv fungx bun meih mbuo doic oc, weic bun ninh mbuo lengc jeiv nyei, sienx nyei, yaac muangx duqv oc. Taux jienv lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo oix taan kuv fienx, mbuo oix taan kuv fienx bun dongh mv sienx nyei. Hnangv nor mbuo maaih doic dongh mv sienx Ziouv Tin-Hungh wuov deix nor, gunv zatv fungx bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih duqv zipv kuv fienx lengc jeiv nyei oc. Ih muonz hoc dauh gorngv tin-dorngh nyei Ziouv. Hnangv naaic nor mbuo oix bun ninh mbuo fih hnangv nyei hiuv duqv naaiv dauh oc, Tin-Hungh, tin-dorngh nyei Ziouv, weic hnangv mbuo yietc zungv duqv hiuv nor. Hnangv naaic nor meih mbuo maaih doic dongh mv sienx wuov deix, gunv fungx bun ninh mbuo oc, fungx bun ninh mbuo, weic bun ninh mbuo haih duqv caux jienv mbuo muangx kuv fienx oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor dangh mbuo maaih maanc nzuonx daaih jiu tong caux mienh muoz liuz aqv, yie mbuo bun deix dien ziangh hoc bun yietc zungv oc, buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Hnangv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, aengx bun fin-saeng oix jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, baengh orn, baengh orn ndorm, baengh orn muonz mienh muoz. Ih hnoi maaih longx haic nyei fienx bun taux mienh muoz duqv hiuv, aengx benx longc jienv haic nyei fienx oc, bun taux mbuo dauh dauh duqv hiuv taux mbuo nyei zien nyei ziangh maengc nyei dorngx, dongh se mbuo heuc tin-dorngh wuov. Naaiv ih hnoi oix tov mienh muoz bungx baeng normh oc, liuz aeqv, zimh muangx jienv mingh, bun taux nduov mbuo duqv haiz duqv waac-dauh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dangh duqv juangc jienv muangx. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv jiu tong duqv oc, heuc mbuo yietc zungv oix zuqc caux jienv muangx oc. Lengc jeiv nyei, mv sienx wuov deix muangx weic hoqc hiuv taux oc naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac sienx wuov deix oc, dongh mbuo sienx mv baac maiv nangc hiuv duqv, maiv za'gengh zieqv duqv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo sienx wuov, yaac muangx oc, longc hnyouv nyei muangx bun mbuo zieqv duqv taux gorngv mbuo sienx nyei naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, naaiv aengx bun ziangh hoc guei liemh fin-saeng oc, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yie bun dauh dauh oc, nduov lungh ndorm caux lungh muonz a'hneiv haic mienh muoz-doic nduov aengx duqv buangh nzunc nyei laengz zingh dauh dauh bieqc naaiv daaih juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc, juangc jienv taan nyei mienh muoz-doic. Liuz nduov hnamv jienv maaih ziex dauh mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei yaac muangx. Muangx daaih se weic oix hoqc hiuv, weic bun mbuo haih dingc mbuo ganh mangc gaax mbuo oix yangh haaix diuh jauv wuov nyungc orqc. Liuz se mv aapv mv baac oix bun hiuv wuov nyungc. Hiuv liuz mbuo ziouc haih dingc. Hnangv yie mbuo nor, yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo yaac daaih maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac yietv hiuv duqv daaih nor za'gengh haiz longx gau, za'gengh haiz a'hneiv gau, maiv maaih ganh nyungc aqv gauh longx naaiv orqc. Laengz zingh oc. Aengx dangh aengx buangh aqv. Nor laengz zingh oc, guei liemh fin-saeng oc, wuov cingv mbuo yietc zungv oc, mv gunv sienx nyei, mv sienx nyei yietc zungv bieqc daaih caux jienv muangx oc, zipv naaiv kuv fienx oc, caux jienv yie mbuo oc. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai oc, fih hnangv nyei oc, zanc-zanc fin-saeng tov aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Laengz zingh yaac a'hneiv zipv mienh muoz mbuo bieqc naaiv daaih, mbuo juangc jienv kauv hoqc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei jauv naaiv se mv zeiz gorngv ndau wuov gorngv gouv hnangv nyei. Yietc zungv bieqc daaih caux jienv hiuv duqv gorngv naaiv gengh maaih zien nyei, maaih daaih lauh aqv. A'hneiv haic oix bun mienh muoz mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv bieqc daaih caux jienv kauv hoqc hiuv naaiv. Sienx nyei mv sienx nyei yaac hoqc duqv nyei lorqc. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaic, haaix dauh yaac oix zuqc hiuv naaiv seix zaangc nyei jauv caux ndau wuov mbuo nyei orv sin ih zanc ziangh jienv caux lingh wuonh nyei sin nyei jauv naaic longc jienv nyei. A'hneiv zipv mienh muoz mbuo yietc zungv oc, mv gunv yiem naaiv hitv benx mbuo nyei lungh muonz, benx lungh hnoi, benx lungh ndorm. A'hneiv zipv yietc zungv oc. Naaiv duqv buangh doic. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor, hnangv nor laengz jeiv nyei mienh muoz, mbuo hnangv haaix nor dauh dauh yiem longx nyei saah, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv fai yiem norm-norm guoqv dongh mbuo Iu-Mienh nyei fingx duqv yiem. Naaiv deix caamx hnangv haaix nor wuov baengc tongx nyei jauv, gorqv-kaeqv aac, haaix nor laeh wuov se lorh aeqv, wuov COVID nyei jauv hnangv deix haaix nor? Yie mbuo naaiv deix ziangh hnoi naaiv gengh gamh nziex camv nyei oc. Ndau baengc daaih taux ndau laangh hlen fatv haic, taux ndau biauv hlen haic. Yie mbuo yiem ndau wuov, mv deix dorngx heuc บางกะปิ oc. บางกะปิ nor se gorngv yie naaiv Taiv deic mienh naaiv, nduqc mangc buatc ndau wuov TV naaiv, nduqc hiuv duqv gorngv บางกะปิ nyei dorngx naaic gengh benx ndau wuov siqv, siqv jieqv nyei nyungc, mv zeiz gorngv siqv hnangv oc. Siqv ziangh jieqv nyei oc. Gengh haiz gamh nziex nyei mv baac se daux gaux jienv, yie mv baac buatc Tin-Hungh dorh jienv mbuo ganh ndau hungh longx, mv mingh ndau wuov ndiev maengx hei, ndiev maengx hei naaic ndiev mbuo guon nzengc nyei lorqc, mv maaih zanc mv maaih mienh maaic ga'naaiv, deix janx mv maaih ndau naaiv guon nzengc. Mv baac se yiem jienv naaiv, yie hnangv nor gorngv liuz nor, deix mingh haaix norm laangz duqv loz laanh haaix nor naaic. Hnangv nor zingh mbaix mienh mbungh longx. Mingh haaix ndau daaih yaac mv maaih haih zipv mbuo nyei aqv. Mv baac wuov gorqv-kaeqv ganh goux ganh longx nyei lorqc. Gorqv-kaeqv weic zuqc goux ganh longx nyei, dongh wuov cuotv ตลาด cuotv hei gorngv cuotv zuqc goux longx jienv nor, dangh mbuo wuov buangh zuqc COVID mingh caux Tin-Hungh yiem ndaangc nor, maiv dauh liuc leiz deix gong oc. Gitv duqv baav ndie ninh ndau wuov, ndau wuov hungh jaa ndau bun njiec mbuox baav ndie lorqc, mv baac mbuo njiec mbuox, njiec mbuox mi'aqv. Mv baac ndau gorngv ndau wuov vaccine mv gaengh daaih, nyei vaccine buonc mv gaengh taux nor, heuc zuov jienv. Nor mienh muoz mbuo ni, mbuo yiem haaix ndau wuov maaih naaiv deix wuon-baengc hnangv haaix nor, yiem Taiv deic fai yiem haaix norm saengv fai, fai yiem Laauv deic nyei orqc, wuov yiem wuov Janx-Zei Guoqv nyei, meih mbuo nyei guoqv hnangv deix haaix nor weic naaiv deix COVID baengc orqc, fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc. Fiev deix njiec naaiv daaih yiem jienv naaiv orqc, bun yie mbuo hiuv deix orqc. Hnangv naaiv nor, caux jienv wuov Meiv Guoqv bung, Meiv Guoqv bung nor, mv zuqc naaic mv zuqc saauv orqc. Ninh mbuo ih zanc nor sung jienv njiec aqv orqc, sung jienv njiec hnangv nor. Ga'liemh fin-saeng aac, hnangv nor yiem Meiv Guoqv bung wuov COVID nyei jauv. Ih zanc naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei, ndau wuov Meiv Guoqv nyei baeqc fingx yaac duqv baqv ndie camv. Liuz aqv, ndau wuov mienh yaac haih simv deix hnangv maaih deix ninh mbuo dongh gaengh baqv ndie mv baac ninh mbuo yaac leih doic go deix mingh haaix ndau ninh mbuo yietc buangh zingh nyei nor, ndau wuov tengx duqv camv nyei. Ih zanc naaiv se mv lauh bieqc dieh norm hlaax ninh mbuo yaac koi horqc dorngh ei bieqc hnyouv nor koi nzengc aqv. Liuz zoux gong nyei mienh daaux nqaang nyei baengc nyei jauv naaiv se gauh zoqc njiec lorqc. Liuz weic zuqc wuov, ndau wuov maaih ndie tengx jienv liuz oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Mv gunv yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Zei, Taiv fai Laauv fai haaix norm dorngx yietc zong guoqv yietc zeiz, se gorngv da'faanh haih duqv ndie baqv nyei nor, baqv oc, baqv liuz mbuo sienx gorngv ninh haih tengx duqv camv nyei hnangv nor orqc. Hnangv naaiv mbuoqc naaiv aqv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh wuov Meiv Guoqv bung oc, duqv jiu tong deix fienx mbuo. Mbuo yiem haaix bung se duqv jiu tong deix oc. Mbuo doic gorngv se baengh orn nyei fai, fai hnangv haaix nor, fai maaih naaiv deix baengc camv nyei. Hnangv jangx mbuo gorngv oc, lengc jeiv nyei yiem naaiv deix baengc cuotv daaih, mbuo mv hiuv gorngv ih hnoi ziangh njang hnoi haih nzuonx seix fai njang hnoi haih daic fai oc. Hnangv nor mbuo mv hiuv. Hnangv naaiv nor mbuo lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx gamh nziex nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo sienx nyei fai wuov mv sienx nyei, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc muoc mbuo oc, mbuo oix zuqc mbungh jangx mbuo nyei maengc. Hnangv nor lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo ziangh, haaix zanc mbuo daic, hnangv nor mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Hnangv nor lengc jeiv nyei ih muonz oix dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv taux yietc norm hoc dauh gorngv taux orqc, ninh hoc dauh gorngv tin-dorngh nyei Ziouv. Hnangv naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi ziangh njang hnoi daic mbuo mingh haaix. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo daic liuz mbuo mingh haaix, mbuo mingh haaix mv bei orqc. Mv baac ih muonz nor, oix dorh Ging-Sou nyei waac, oix dorh kuv fienx naaiv deix buo dauh fin-saeng oix taan Ging-Sou nyei waac orqc, lengc jeiv nyei bun mbuo duqv hiuv taux gorngv naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv, mbuo oix lorz naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv, mbuo hnangv haaix nor lorz. Mienh muoz gorx-youz doic muoz waac lengc jeiv nyei, yie mbuo gorngv nyei naaiv deix waac se mv zeiz gorngv daaih mangc piex haaix dauh fai gorngv daaih weic ziqc zuiz haaix dauh orqc. Naaiv yie mbuo lengc jeiv nyei gorngv bun mbuo yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv haiz orqc, juangc jienv corngh, juangc jienv hnamv orqc, juangc jienv taan bun doic. Se gorngv haaix dauh haiz horpc, haiz bieqc hnyouv, oix caux jienv daaih hoqc hiuv naaiv dauh orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac duqv nyei oc, tin-dorngh nyei Ziouv. Mv baac yie mbuo lengc jeiv nyei se gorngv yie mbuo gorngv zuqc ziqc zuiz meih mbuo fai nor, yie mbuo mv deix baac baac oix gorngv ziqc zuiz meih mbuo. Se gorngv daaih yie mbuo sienx nyei, yie mbuo oix taan bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc mbuo duqv juangc jienv muangx duqv haiz orqc. Se gorngv yie mbuo gorngv zuqc ziqc zuiz meih mbuo nor, yie mbuo yaac tov zuiz an jienv naaiv oc, weic yie mbuo oix bun mbuo yietc zungv caux yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, gorngv tin-dorngh nyei Ziouv nor. Hnangv naaic nor orqc, hnangv naaic nor. Nor gorx-kaeqv bun deix dien ziangh hoc gorx-kaeqv gorngv zipv dangh mbuo mienh muoz oc. Mangc gaax ninh mbuo maaih deix mienh muoz yiem haaix liuz dangh mbuo gorngv zipv liuz mienh muoz nor mbuo nzuonx daaih taux mbuo nyei hoc dauh aqv orqc. Laaix naaiv maaih ziex dauh nduov fiev daaih, nduov bungx hnyouv daaih, bun biangh daaih maaih camv nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh. Yie buatc yie naaiv Janx-Taiv nduov fiev Janx-Taiv nzaangc daaih nyei maaih nyei orqc. Yaac buatc nduov Meiv-Guoqv nyei maaih, se laengz zingh ziex dauh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo fiev daaih nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux yie mbuo gorngv waac. Mbuo maaih waac daaih naaiv se gorngv daan muangx fai daan zatv hnyouv zatv nzie fai fungx biangh hnangv. Se gorngv maaih nzaangc daaih nor, hiuv duqv gorngv mbuo caux yie mbuo gorngv waac, yie mbuo laengz zingh oc. Maaih dauh nor, dauh heuc nduov Meix Zou nor, ninh benx La'bienh mienh, Meix Zou ninh gorngv, yiem longx nyei oc. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac fin-saeng mbuo, dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie mbuo yiem longx nyei oc. Yie yiem longx nyei, ga'nziex deix COVID hnangv, yiem deix yiem longx nyei oc. Se laengz zingh, laengz zingh. Aengx zanc daaih nduov Dorn Saan, Dorn Saan Wiang nor, ninh gorngv, ninh mv baac fiev daaih se laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Se laengz zingh ziex dauh se doqc maiv nzengc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv mangc nzengc mbuo nyei nzaangc mbuo fiev daaih naaiv mbuo ceix mbuo gorngv waac se laengz zingh camv aqv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo mv daan muangx hnangv, mbuo maaih waac cuotv naaiv, maaih waac benx nzaangc daaih caux yie mbuo jiu tong yie naaiv. Laengz zingh camv oc. Nor gorx-kaeqv nor tov norm ziangh hoc gorx-kaeqv dorh yie mbuo jiez gorn daux gaux orqc, daux gaux weic naaiv deix buo dauh fin-saeng haih bun fin-saeng mbuo maaih cong-mengh hnangv nor haih taan ih muonz nyei hoc dauh bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv hoqc hiuv orqc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh ziex meih Ziouv, ih muonz yie mbuo za'gengh maaih ziangh hoc longx haic daaih yiem naaiv Facebook duqv jiu tong mienh muoz-doic yaac yie mbuo aengx lengc jeiv nyei maaih ziangh hoc haih porv mengh fai gorngv mbuox taux mienh camv duqv hiuv duqv gorngv yiem naaiv tin-dorngh se maaih dauh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen yie mbuo jiex seix dauh dauh zungv maaih hnyouv mingh taux yie mbuo tin-dorngh nor, za'gengh benx longc jienv haic nyei jauv, longc jienv haic nyei waac, zuqc yie mbuo zuqc hiuv duqv wuov dauh Ziouv, yie mbuo cingx daaih haih lorz wuov dauh Ziouv. Tov meih Ziouv ih muonz dorh yie mbuo haih, ih buo dauh fin-saeng nyei naaiv haih porv mengh bun mienh hiuv hiuv gorngv tin-dorngh wuov dauh Ziouv se haaix dauh Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx dorh yie mbuo juix norm ziangh hoc bun meih tengx dorh yie mbuo, yie mbuo daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv oix jiez gorn oix bun yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo jiez gorn, yie oix doqc naaiv deix waac bun mbuo mienh muoz orqc. Yiem naaiv dongh dienx taaih zanc-zanc cuotv naaiv deix waac gorngv, siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv ga'naanh, fai ndortv naanc taux ndoqv, maiv maaih lamh kaux dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai, yaac maiv maaih haaix dauh buatc. Cuotv haaix seix daaix sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx meih mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh, gunv liepc hnyouv muangx naaiv kuv fienx oc. Hnangv naaiv nor ih muonz orqc, tov meih mbuo mienh muoz dauh dauh liepc hnyouv daaih muangx kuv fienx. Tin-dorngh nyei Ziouv nor, jui naaiv norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng dorh mbuo jiez gorn orqc. O, naaiv haic, mienh muoz duqv naaic jiex mbuo ganh nyei fai? Longc jienv nyei waac naaic, naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo taux mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqc mingh yiem haaix? Naaiv se benx longc jienv haic nyei waac naaic bun taux mbuo dauh dauh oc. Mbuo zuqc jangx taux nyei fai? Mbuo duqv gunv taux nyei fai? Gorngv mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Bun taux yie nor, naaiv benx longc jienv haic nyei waac naaic bun taux yie. Yie ganh nor, se yiem yie duqv hiuv duqv tin-dorngh nyei Ziouv liuz, yie hiuv dingc gorngv haaix zanc yie daic fai yie cuotv naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, yie nyei lingh wuonh fai nyei wuonh mbaeqc naaic dongh benx nyei zien ziangh maengc wuov naaic aqv, duqv mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Yiem wuov benx yietc liuz baengh orn nyei dorngx, benx orn-lorqc jiex nyei dorngx. Yiem wuov duqv biaux ndutv naaiv baamh gen nyei youh nzauh, baamh gen nyei kouv naanc, baamh gen nyei naanc zingh nzengc. Duqv ndo wuov kuh yiem, mv zuqc nza'heix baengc, mv zuqc nza'heix ndo wuov zuqc mun, zuqc kouv, zuqc youh nzauh fai zuqc leih doic aqv. Yiem wuov duqv yietc liuz yiem. Naaiv, mbuo mv nangc oix gorngv taux daic nyei jauv, zuqc se benx gamh nziex, mv baac dauh dauh yaac biaux mv ndutv daic orqc. Weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, dongh benx Tin-Hungh nyei waac se yiem naaiv Ging-Sou naaiv duqv gorngv hnangv nor. Ninh gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Nor yiem Hipv^lu Ging-Sou 9 zaang 27 yiemc orqc, mbuo gorngv dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv benx mbuo yiem dangh baav hnangv. Mbuo benx maiv wuonv nyei baamh gen, mbuo nyei buonv-sin yaac maiv wuonv. Maaih deix wangc siangx se yiem duqv ga'lauh deix, 100 hnyangx fai dauh baav se yiem duqv taux 100 hnyangx se zoqc haic. Mv baac gauh camv se mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei nduov naaiv baamh gen nyei maengc, mbuo heuc nzuonx seix fai daic wuov. Liuz aeqv, maaih deix weic baengc nyei jauv, maaih deix weic zuqc mienh hoic mbuo nyei maengc, maaih deix se zuqc daic weic nduov cie zong jaax fai ni, buangh seix nyei jauv, maaih deix se zuqc daic weic nduov mborqv jaax fai nduov mienh deic-bung mborqv jaax faanv lunc fai la'haaix, mbuo zuqc guangc maengc. Mv baac yietc zungv daaih biaux maiv ndutv daic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav mingh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Nqa'haav yietc zungv mbuo nyei lingh wuonh naaic, wuov benx zien nyei maengc wuov, mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh siemv. Yiem Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh se oix zuqc siemv mbuo baamh mienh nyei maengc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh baengh fim. Tin-Hungh baengh fim. Tin-Hungh oix bun yietc zungv naaiv lungh ndiev dongh cuotv daaih nyei naaiv, wuov mv baengh fim nyei jauv naaiv, mingh siemv nzunc daaih bun ninh baengh fim. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc mbuo buatc da'baav mienh naaic, wuov ninh mbuo butv zoih maaih zinh maaih nyaanh fai maaih hatc maaz, maaih hnaangx-daauh, hoic mienh nyei maengc liuz, buatc ninh mbuo corc biaux duqv ndutv ninh mbuo nyei zuiz, mv zuqc wuonx loh, maiv zuqc wuov, mv zuqc hungh jaa zorqv, weic zuqc ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh fai maaih hnaangx-daauh, hoic, wuov maaih lingc haih hoic mienh. Mbuo buatc mv baengh fim yietc deix. Mbuo mienh jomc mienh fai wuov mv maaih hnaangx-daauh nyei, mbuo zorc dorngc haaix nyungc nor ziouc zuqc zorqv mingh dingc zuiz la'haaix. Hnangv naaic Tin-Hungh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo baamh mienh zoux nyei jauv zuqc fai dorngc naaic, setv mueiz oix zuqc mingh bun Tin-Hungh siemv. Mbuo lingh wuonh zuqc daic mingh, mv zeiz liuz aqv oc. Daic mingh se mbuo lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo nyei zien maengc naaic zuqc mingh buangh Tin-Hungh, benx tin-dorngh nyei Ziouv wuov dauh bun ninh siemv. Ninh siemv nyei ziangh hoc ninh dingc ziangx i norm dorngx oc. Da'yietv norm dorngx, wuov, benx tin-dorngh. Tin-dorngh se kuh yiem nyei dorngx, se benx wuov orn-lorqc nyei dorngx, benx njien-youh nyei dorngx, bun benx zingh nyeic dongh wuov zoux horpc ninh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix duqv mingh yiem. benx kuh yiem nyei dorngx. Yiem wuov Tin-Hungh gorngv, Meih mv maaih zuiz, yie guangc meih nyei zuiz mi'aqv. Yie bun meih maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh. Liuz aeqv, dongh naaiv nyungc dorngx. Da'nyeic norm dorngx aeqv, benx wuov da'nyuoqc. Da'nyuoqc se benx dingc zuiz nyei dorngx oc. Haaix dauh dongh wuov maaih zuiz, maaih zoux maiv horpc nyei jauv, oix zuqc mingh yiem. Yie oix tov doqc deix yiem Ging-Sou mbuox mbuo oc. Ging-Sou duqv mbuox mbuo taux Tin-Hungh siemv zuiz oc, wuov nyei ziangh hoc. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic, ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen ziouc zoi njiec douz-koiv. Naaiv deix douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi, mv gunv meih butv-zoih fai meih wuov haaix dauh zoux hlo fai zoux faix, taux wuov norm hnoi naaic mbuo nyei, mbuo zuqc mingh souv jienv bun Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, nzunc naaic se gorngv mbuo maaih zuiz nor, Tin-Hungh ei mbuo zoux nyei sic siemv. Se gorngv mbuo maaih zuiz nor, Tin-Hungh ziouc zuqc dingc mbuo nyei zuiz oc. Liuz aeqv, zoi njiec douz-koiv, se da'nyuoqc douz-koiv, benx hungh nyei douz, buov jienv hungh wuov, dongh mbuo buov douz wuov benx hiaangx haic nyei douz, ziangh diuh yietc liuz zieqc jienv yiem, mbuo zuqc zoi njiec norm dorngx. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou gorngv oc, yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 mingh lorz 15 yiemc. Liuz aeqv, yiem jiex mingh yiem 21 zaang oc, Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc gorngv, Mv baac damv faix maiv sienx nyei wuov deix zoux gamh nziev nyei sic, daix mienh, hienx sieqv hienx dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc ni. Mbuo zaux mingh zuqc buangh Tin-Hungh liuz, nzunc hnoi bun Tin-Hungh siemv, se gorngv mbuo zoux mv deix la'hlopv nyei sic, waaic nyei sic nor, taux Tin-Hungh siemv nyei hnoi nor, mbuo zungv zuqc zoi njiec naaic douz-koiv, dongh wuov yietc liuz zieqc jienv nyei dorngx, benx wuov benx dingc zuiz nyei jauv. Cingx daaih wuov Tin-Hungh se baengh fim nyei, haaix dauh zoux waaic nyei jauv zungv maaih norm hnoi zuqc siemv. Nzunc hnoi dongh maiv maaih zuiz wuov deix ni, mingh haaix? Dongh maiv maaih zuiz wuov deix aeqv, wuov Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv yiem longx kuh yiem nyei dorngx, se mbuo heuc tin-dorngh wuov. Yie aengx haiz qiex, naaiv yaac yiem Ging-Sou oc, yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'3 da'4 yiemc. Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se baamh mienh mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux mbuo yiem yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Naaiv se benx dongh wuov duqv bieqc tin-dorngh wuov deix, duqv caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, juangc jienv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx. Yiem wuov naaic aqv, wuov Tin-Hungh oix tengx mbuo sortv diemv-diemv nyei wuom-mueic. Mienh muonz haih jangx gorngv nor orqc, dongh wuov jangx, wuov la'jiem fin-saeng mbuox mbuo nor, gorngv mbuo haiz mbuo kouv, mv lamh hnamv orqc, naaiv se yietc zungv yiem naaiv seix zaangc nor mbuo haih buangh deix jauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux, mbuo hiuv duqv tin-dorngh nyei Ziouv, mbuo sienx kaux tin-dorngh nyei Ziouv nor, taux mbuo cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, kuh yiem nyei dorngx, yiem wuov Tin-Hungh oix sortv mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic, bun cing gorngv mbuo mv maaih you-nzauh aqv. Yiem wuov naaic mbuo mv zuqc butv baengc aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex COVID baengc aqv. Mv maaih ndau wuov haaix nyungc baengc daaih nyienz zuqc mbuo. Yiem wuov mbuo ndau wuov mv maaih you-nzauh aqv, yaac mv maaih ndau wuov nyiemv nyei jauv aqv, yaac mv maaih haaix dauh zuqc mun aqv. Mv maaih dauh zuqc mun aqv. Mv maaih ndau wuov waaic nyei jauv aqv. Yietc zungv benx longx nzengc. Hnangv nor, naaiv se Laauc Yaangh 21 zaang da'faam da'feix yiemc Ging-Sou duqv gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic, bun taux yie, jangx yie gorngv yie dingc hnyouv gorngv yie hiuv dingc gorngv yie daic mingh yie gengh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, se weic diuc yie gaamv gorngv hnangv naaic. Yie mv maaih zuiz fai? Mv zeiz oc. Yie maaih zuiz nyei. Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh dauh dauh naaic maaih zuiz, yaac ndau wuov zoux nyei sic ziqc zuiz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih liuz aeqv, ndau wuov mbuo daauh doix baamh mienh, Aa^ndam Haawaa wuov, mv muangx Tin-Hungh nyei waac daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Liuz yiem naaic daaih zuiz linh jienv daaih taux mbuo ih zanc. Hnangv naaic yie cuotv seix daaih benx baamh mienh, yie benx Aa^ndam Haawaa nyei buonv, yie nyei buonv zaangc daaih benx zuiz nyei mienh, maaih zuiz nyei, ziqc zuiz Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic yie yaac ganh yaac zoux zuiz caux jienv, zoux ziex nyungc, dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh, dongh yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie zoux ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei sic. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo baamh mienh daaih wuov dauh wuov, yie yaac mv zaangc ninh, yie yaac ziqc zuiz ninh. Hnangv naaic yie maaih zuiz nyei. Mv baac yie hiuv dingc gorngv yie mv zuqc Tin-Hungh dingc nyei zuiz se weic zuqc yie sienx kaux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Tin-Hungh, yie sienx, yie zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx dongh Tin-Hungh daaih njoux yie wuov. Mbuo dauh dauh baamh mienh maaih zuiz. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, mbuo zungv biaux maiv ndutv Tin-Hungh siemv zuiz. Mbuo zungv zuqc Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh ziouc fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih cuotv seix yiem baamh gen. Duqv 2000 lengh hnyangx jiex daaih wuov, Ziouv Yesu daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen benx baamh mienh weic daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem Ging-Sou, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc ni. Mv gunv mbuo ziqc zuiz ninh mingh, mbuo leih go, mbuo dorngc jauv mingh, mbuo mv hiuv duqv ninh zoux nyei sic yaac ziqc zuiz ninh, mv baac ninh korv-lienh haic mbuo. Ninh hiuv gorngv se gorngv ninh dingc zuiz siemv zuiz nor, ndongc haaix mbuo zungv mv haih duqv longx aqv. Ninh se daaih bun ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih naaiv baamh gen daaih njoux mbuo. Ninh hnangv nor njoux mbuo, ninh laengz siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndaam mbuo nyei zuiz-nipc. Ninh daic div mbuo, mbuo maaih zuiz, mbuo horpc zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz-zaeqv yiem da'nyuoqc, zuqc Tin-Hungh siemv dingc mbuo. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo daaih, ninh laengz bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih daic div mbuo, zorqv mbuo nyei zuiz ndaam nzengc, tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei zuiz-zaeqv. Liuz aeqv, ndau wuov, mbuo haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu laengz daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz wuov, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv, weic meih goiv hnyouv, goiv fiem-fingx nzuonx daaih puix Tin-Hungh aqv. Laengz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Laengz kaux Yesu dongh daic ziepc nzaangc jaax wuov, wuov div meih yiem naaiv mingh, meih duqv goiv hnyouv nzuonx wuonh daaih lorz Tin-Hungh aqv nor, Tin-Hungh ziouc gorngv meih mv maaih zuiz aqv. Hnangv naaic yie duqv Tin-Hungh mbuox yie gorngv yie mv maaih zuiz aqv, weic zuqc yie kaux Ziouv Yesu, ninh daic weic nyei zuiz. Ziouv Yesu daic mingh, Ziouv Yesu aengx nduov wuov da'faam hnoi aengx panh nangh daaih, ninh aengx nzuonx mingh caux tin-dorngh Diex yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh mingh mbenc ziangx tin-dorngh dorngx bun mbuo. Hnangv naaic, mbuo se daaih, yie se daaih gaamv gorngv yie daic mingh nyei lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, kuh yiem nyei dorngx. Mv zeiz gorngv weic yie maiv zuiz, mv baac weic yie maaih zuiz nyei, mv baac yie zieqv duqv yie maaih zuiz, yie goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv nzuonx wuonh daaih gorngv, O, zinh ndaangc yie nyei maengc aah, zoux daaih mv puix Tin-Hungh. Yie naaiv mingh yie tov goiv hnyouv guangc nzengc nyei loz nyei ziangh maengc aqv, nyei hnyouv zoux waaic nyei jauv aqv. Yie laengz nzuonx daaih puix Tin-Hungh, ndongc Tin-Hungh zoux nyei Tin-Hungh, zoux Ziouv gunv jienv nyei hnyouv. Yie naaiv mingh yie zoux puix Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh buatc yie gengh goiv hnyouv nzuonx wuonh aqv, Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Se daaih, yie se daaih maaih leiz gorngv duqv bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh zipv yie benx ninh nyei dorn, dorh nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Haaix zanc yie daic cuotv naaiv baamh gen, yie duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic dauh dauh biaux mv ndutv daic oc. Daic se benx nqa'haav laai wuov laamz zaux-mbiec laamz cuotv naaiv baamh gen. Mv baac benx daauh laamz zaux-mbiec dongh wuov laamz bieqc tin-dorngh, yietc liuz nyei kuh yiem nyei dorngx. Daauh laamz zaux-mbiec laamz bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc daic da'nyeic nzunc. Daic da'nyeic nzunc se dongh wuov mbuo mingh bun Tin-Hungh siemv liuz aeqv, zuqc zoi njiec douz-koiv wuov, dongh naaic benx daic da'nyeic nzunc. Jangx Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Fih hnangv nyei, haaix dauh dongh duqv haiz kuv fienx orqc, naaiv dongh duqv haiz gorngv Tin-Hungh hnamv meih liuz, bun ninh ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih daic weic meih. Se gorngv meih haiz liuz, meih goiv hnyouv sienx liuz, meih laengz nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Yiem naaiv mingh meih laengz gan Tin-Hungh, buoqc-zaangc ninh hnangv nor, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zipv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz bun mbuo maaih mbuo nyei mbuox fiev jienv gu'nguaaic tin-dorngh siang-maengc daan wuov. Liuz taux mbuo cuotv naaiv baamh gen mingh, mbuo za'gengh haih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Za'gengh maaih wuonv hnyouv hnangv nor. Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc yie gengh gamh nziex daic. Yie nyei, hnangv yie zoux jiex zingh ginx gorngv nor, yie mingh horqc dorngh nyei, horqc dorngh naaic nitv jienv wuov ninh mbuo buov janx-daic nyei dorngx. Haaix zanc yie buatc ninh mbuo buov janx-daic, yie naaic gaax yie ganh, Yie daic mingh yie gengh hnangv nor zuqc buov, liuz nyei lingh wuonh ni mingh haaix? Yie bueix njormh, yie nduov hnamv camv nyei. Mv baac nqa'haav yie zipv liuz Yesu, yie zipv liuz Yesu liuz yie bungx duqv hnyouv aqv. Gorngv haaix zanc yie cuotv norm baamh gen mingh, yie gengh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic zuqc tin-dorngh naaic maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh wuov benx tin-dorngh nyei Ziouv. Yie hiuv duqv tin-dorngh nyei Ziouv, yie sienx kaux tin-dorngh nyei Ziouv, yie goiv hnyouv daaih puix tin-dorngh nyei Ziouv, yie daaih maaih dingc hnyouv gorngv nduov haaix zanc yie cuotv naaiv baamh gen, yie duqv mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, kuh yiem nyei dorngx. Laaic mienh muoz mv dungx nqemh oc, mienh muoz. Naaiv benx jienv haic nyei jauv. Yie oix zuqc gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, ei jienv Ging-Sou mbuox wuov, weic zuqc naaiv gengh haih njoux duqv mbuo oc, gengh haih njoux duqv mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv aengx bun qangx ganh dauh fin-saeng gorngv deix bun mbuo muangx. Nor laengz zingh oc, laengz zingh haic yaac fu fin-saeng oc, dorh mbuo daaih mangc taux naaiv kuv fienx oc, tin-dorngh nyei Ziouv. Fin-saeng gorngv nyei yaac yietc joux oc, gengh maaih eix leiz haic oc. Mbuo daic liuz maaih i norm dorngx bun mbuo mingh hnangv. Da'yietv norm dorngx se tin-dorngh, da'nyeic norm dorngx se deic nyuoqc. Hnangv naaic nor mbuo haaix dauh yaac oix mingh tin-dorngh hnangv oc. Hnamv daaih deic nyuoqc nor mbuo hiuv duqv gorngv benx siouc kouv nyei dorngx, zuqc hnangv wuov hungh nyei douz oc. Hungh nyei douz buov se dongh hungh dongh mbuo zong fiu wuov nyungc hungh oc. Naaiv nyungc douz yietc liuz zieqc jienv oc, maiv haih daic. Deic nyuoqc se dongh naaiv nyungc dorngx dongh douz zieqc jienv kouv haic. Hnangv nor hnamv daaih maiv maaih haaix dauh oix mingh deic nyuoqc. Haaix dauh yaac oix mingh tin-dorngh hnangv. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh ni, mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv oc, Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu Giduc naaiv zoux tin-dorngh nyei Ziouv oc, zoux tin-dorngh nyei Ziouv dongh haih njoux mbuo nyei lingh wuonh, haih njoux mbuo nyei wuonh mbaeqc, dorh mbuo nyei lingh wuonh, dorh mbuo nyei lingh wuonh mbaeqc mingh taux naaiv tin-dorngh se naaiv dauh Tin-Hungh oc, bun mbuo koi naaiv norm hnyouv oc, daaih bun mbuo koi hnyouv daaih zipv oc. Naaiv norm nyei kuv fienx oc, naaiv dauh Tin-Hungh se Ziouv Yesu Giduc. Jangx fin-saeng gorngv, daic se benx nqa'haav laai nyei laamz, dongh mbuo laamz leih nqoi naaiv baamh gen, dongh yietc caamx mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv norm baamh gen. Mv baac benx dauh laamz dongh mbuo laamz mingh taux tin-dorngh, dongh benx njien-youh nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei wuov deix oc, dongh sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu Giduc, dongh zipv tin-dorngh nyei Ziouv wuov deix mienh oc, wuov deix mienh duqv laamz leih naaiv baamh gen mingh nqa'haav laai wuov laamz oc. Mv baac benx dauh laamz dongh ninh mbuo duqv laamz bieqc taux tin-dorngh guoqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, yietc liuz yiem wuov njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Mienh muoz haaix dauh oix benx duqv laamz bieqc naaiv dauh laamz, dongh benx bieqc taux tin-dorngh guoqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx nor, gunv koi hnyouv zipv naaiv dauh oc tin-dorngh nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv naaic nor oc, dauh dauh oc, yaac bun fin-saeng laengz zingh duqv taan bun mbuo muangx longx haic oc. Duqv haiz jiex joux waac nyei fai? Yie bieqc baamh gen nyei ziangh hoc yie ngaeqv ngaeqv nyei nyiemv, mv baac yie nyei yiem sin hlen nyei mienh njungx njiec nyei, yie gu'nguaaiv gu'nguaaiv deix nyiemv. Nyei sin hlen nyei mienh njungx njiec nyei, nyei maa nyei die mbuo nyei muoz-doic njungx njiec nyei. Mv baac taux yie cuotv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, yie njiec njiec nyei mingh, hlaax hlaax nyei mingh, mv baac yiem nyei sin hlen nyei mienh ngungx nguiz nyei nyiemv. Ndau wuov siemv duqv yie. Naaiv se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo jiex bieqc baamh gen naaiv, mbuo bieqc daaih benx cuotv seix nyei ziangh hoc naaiv, mbuo daauh sing qiex mbuo nyiemv ndaangc nzengc aqv. Ngaeqv ngaeqv nyiemv. Mv baac mbuo nyei die maa naaic, gu'nguaaz cuotv seix daaih nzueic gorx, a'hneiv gorx, a'hneiv zipv. Mv baac taux mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo laamz cuotv naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo maaih Tin-Hungh nor, mbuo mingh tin-dorngh, mbuo a'hneiv gorx, baaux jienv nzung mingh buangh Tin-Hungh, gu'nguaaic tin-sai jiex mbiouh nyei zipv mbuo bieqc tin-dorngh. Mbuo njiec njiec nyei mingh, mv baac mbuo nyei mienh muoz siemv duqv mbuo daaih ngongh nguiz nyei nyiemv. O, mingh daaih, mingh daaih. Maaih eix leiz haic orqc. Naaiv joux waac gengh maaih eix leiz. Mbuo hnamv longx gengh maaih eix leiz haic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv nor, laengz zingh orqc. Yaac fin-saeng nor mbuo aengx mangc gaax ganh dauh fin-saeng orqc. Guei liemh fin-saeng mangc gaax aengx maaih deix hnyungv jaa bun mbuo buatc aengx gauh mengh gauh nqaengc aengx gauh jangv taux tin-dorngh nyei Ziouv orqc. Jiu naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng nduov, yaac fuqv fin-saeng caux wuonh ceng fin-saeng i dauh tengx porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh nyei Ziouv dongh haaix dauh. Tin-dorngh nyei Ziouv se dongh hnamv mbuo, yaac korv-lienh mbuo, yaac dongh njoux mbuo wuov dauh orqc. Liuz, mv baac yie oix tov zuiz ndaangc bun dauh dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Yie hnamv daaih, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix za'gengh ninh mbuo yaac mv hnamv longx ninh mbuo gorngv waac daaih mun zuqc meih mbuo mienh muoz camv dauh nyei. Mv baac tov zuiz camv. Yie mbuo nyei gong se yie mbuo mv zeiz oix gorngv doqc haaix dauh, yaac maiv zeiz oix mangc piex fai saac yie haaix dauh mbuo sienx nyei jauv la'haaix orqc. Mv baac yie mbuo oix gorngv zien nyei, dongh yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo nyei, dongh yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei wuov deix. Yie mbuo zipv Tin-Hungh, zipv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo yaac maaih njien-youh maaih baengh orn. Liuz yie mbuo oix hnangv nor taan bun gorx-youz mbuo muangx hnangv. Yie mbuo taan nyei jauv yaac maiv zeiz aapv. Mv baac ndau wuov yie mbuo oix gorngv bun hiuv duqv hnangv. Liuz hiuv duqv liuz aeqv, gorx-youz mbuo dorc nziex mbuo ganh, dorc muoc mbuo ganh haih dingc hnyouv daaih, se gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu se duqv longx nyei orqc. Gorngv mv sienx ei jienv Ging-Sou gorngv mbuo nor, mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Mv baac yie oix naaic taux ndau wuov maaih deix mienh muonz nziex naaic gaax, wuov nyungc yie zungv daix jiex mienh, yie mv zoux zaqc, mv zoux haaix nyungc waaic nyei jauv, yie hnangv haaix nor maaih zuiz, hnangv haaix nor zuqc sienx Yesu? Liuz ei jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Ging-Sou se haaix dauh nyei waac? Ging-Sou se dongh a'jang gorngv wuov tin-dorngh Ziouv wuov dauh nyei waac aqv. Ninh fiev daaih weic bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv liuz mbuo cingx daaih haih caux ninh zoux horpc. Mbuo caux ninh zoux horpc nor, mbuo goiv hnyouv sienx ninh, se dongh Tin-Hungh, se dongh Ziouv Yesu naaic aqv. Liuz mbuo cingx daaih duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Lomaa da'3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo Da'faanh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh naaic, mbuo dauh dauh maaih zuiz nyei. Mv maaih yietc dauh gorngv nduov wuov benx nduov wuov cing-nzengc nyei, longx nyei, mv maaih zuiz naaic, mv maaih yietc dauh. Ging-Sou gorngv kungx nduqc nduqc dauh maiv maaih zuiz nyei mienh nor se Ziouv Yesu ganh hnangv. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo yietc lungh ndiev yaac zungv maaih zuiz nyei. Wuov nyungc aeqv, mbuo nyei zuiz naaic yiem haaix daaih? Yiem nduov wuov Tin Deic Douh wuov Loz-Ngaengc Waac wuov yaac gorngv mbuox mbuo, da'3 zaang wuov da'6 yiemc wuov ninh gorngv taux Aa^ndam caux Aawaa mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ninh mbuo mingh gaeqv nyanc liuz aeqv, zuiz jiez gorn yangh naaic bieqc daaih wuov se muangx wuov Saadaan nduov ninh mbuo wuov orqc, ninh mbuo dorngc liuz. Da'yietv mbuo nyei zuiz nyei gorn naaiv yiem naaic daaih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Aa^ndam caux Aawaa benx mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv. Ninh mbuo benx i dauh dongh wuov da'yietv wuov deix i dauh mienh, yietc doix mienh wuov. Liuz mbuo lungh ndiev nyei mienh yietc zungv yiem ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv naaiv ninh mbuo maaih zuiz nor, mbuo yaac caux jienv maaih zuiz aqv. Yie jangx taux mbuo nyanc fanh-ziu wuov, mv hiuv duqv gorngv fanh-ziu, ih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh naaic dauh dauh nyanc deix nyei orqc. Liuz fanh-ziu naaic, fanh-ziu lunx naaiv ninh maiv mbiaatc, mv baac zuqc duqv aav dangh ninh wuov gox daaih nor ninh fanh-ziu mbiaatc gau. Liuz aeqv, mbuo maeqv fanh-ziu mangc naaic mv baac maaih haaix nyungc maaih nyim, maaih ninh kuqv la'haaix. Mbuo zorqv fanh-ziu naaic, fanh-ziu nyim nzaaux duqv nzengc nzengc mi'aqv, mv mbiaatc naaic, mv baac mbuo zuangx cuotv daaih dieh nzunc ninh daaih mbiaatc nyei. Naaic mbuo nyei zuiz yiem Aa^ndam mbuo wuov liouc cuotv daaih daaih hnangv nor, ninh mbuo nyei zuiz linh taux mbuo dauh dauh mi'aqv. Aeqv, zuiz zoux haaix nyungc bun mbuo, zoux haaix nyungc hoic mbuo. Yiem wuov Lomaa da'6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux ninh, caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv aqv, mbuo maaih zuiz mi'aqv, mv baac Tin-Hungh koi jauv bun mbuo maaih jauv cuotv nyei. Mbuo nyei jauv mbuo oix zuqc zoux dongh naaiv. Mbuo hiuv duqv maaih zuiz liuz mbuo ganh yaac mv haih tengx mbuo ganh. Mbuo maaih jiem maaih nyaanh mbuo yaac maaiz mv ndutv mbuo nyei zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi aqv, mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh bun nyei baeqc baeqc nyei zingh nyeic se dongh naaic mbuo sienx Ziouv Yesu, Tin-Hungh ziouc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh naaic sienx fai mv sienx naaic yiem mbuo ganh dingc. Yiem wuov loz-ngaengc waac wuov yaac Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx se duqv longx, duqv njoux. Se gorngv mbuo maiv sienx nor, se hoic zuqc mbuo ganh. Yiem Nzamc Leiz-Latc wuov ninh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv muangx waac se hoic zuqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo ganh duqv longx. Naaiv yiem gorngv dorngc oc, yiem Lewi Sou 26 zaang wuov ninh gorngv taux naaic. Aeqv, liuz aqv, se gorngv mbuo maiv muangx nor, mbuo ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv zoux, nqa'haav mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nor, mbuo zungv oix sienx ninh nyei waac. Sienx ninh nyei waac nor, mbuo oix goiv hnyouv sienx Tin-Hungh aeqv, mbuo duqv njoux. Hnangv naaiv yiem mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv naaiv nzunc mbuo hiuv duqv zuiz nyei gorn-baengc yiem haaix daaih. Mbuo dauh dauh maaih zuiz mi'aqv, mbuo hiuv duqv yiem haaix daaih aqv. Liuz aeqv, Yesu ninh yaac laengz jienv waac bun mbuo. Ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen naaic ziex nyungc kouv, maaih kouv naanc, maaih ziex nyungc dongh mbuo saamv hingh nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx ninh, ninh oix daaih nqa'haav ninh aengx oix daaih dorh mbuo, dorh mbuo mingh se duqv yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh hnangv a'jang Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov nor, yiem wuov za'gengh njien-youh haic, yietc liuz maiv zuqc mun maiv zuqc daic nyei dorngx, maaih orn-lorqc taux dangh nyei dorngx. Dongh naaiv norm dorngx mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh nor, mbuo zungv oix yiem nyei. Hnangv naaiv yie mbuo cingx daaih hiuv duqv liuz aqv. Yie yaac sienx yie ganh gorngv, hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov nor, yie yaac maaih zuiz nyei, yie yaac benx zuiz-mienh, benx hlo nyei zuiz-mienh. Mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo sienx liuz Yesu nor, Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Liuz mbuo sienx liuz ninh, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Lomaa 10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv taux naaiv. Liuz hnangv naaiv nor, yie oix taan bun mienh muoz gorngv, dongh meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, tov meih mbuo hnamv longx nyei. Liuz jangx taux naaiv deix gorngv nyei waac, yie mbuo gorngv nyei waac naaiv se yiem wuov Ging-Sou maaih Ging-Sou tengx zoux zorng-zengx nyei gorngv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei waac, mv baac Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix nor, za'gengh maiv zeiz aapv, mv baac oix tov meih mbuo caux jienv sienx, tov meih mbuo hnamv liuz juangc jienv sienx daaih. Meih mbuo sienx daaih nor, meih mbuo yaac mv maaih dorngx hnamv nzuonx aqv. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac haiz nyei. Yie mbuo sienx Yesu mienh naaic sienx camv nyei, mv baac zoux haiz maaih deix gorngv maaih buonc i buonc daaux nqaang. Hnangv naaic se ninh mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh longx wuov deix nor, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn mi'aqv. Ninh mbuo maiv hnamv daaux nqaang, se ndongc haaix yaac sienx dingc Tin-Hungh hnangv, longx yaac sienx, naaiv kouv yaac sienx, kuh yiem yaac sienx, naaiv daic yaac sienx nyei. Mv baac dongh ninh mbuo sienx daaih mv baac ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv longx wuov deix, ninh mbuo maiv gaengh duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv-louc wuov deix, dongh naaic deix aqv, ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv daaih, ninh mbuo daaux nqaang. Hnangv naaiv nor, oix tov meih mbuo mienh muoz-doic oc, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix naaiv, tov meih mbuo yietc zungv caux jienv sienx wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv se yie gorngv mbuoqc naaiv liuz, mv baac oix maaih naaiv nyungc zeiv, doic jangx gorngv taux Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo maiv muangx nor, hoic zuqc mbuo ganh wuov nyungc. Eix leiz se hnangv nor, se gorngv doix zuqc wuov, mbuo mingh haaix ndau, mbuo bieqc nzangv fai mbuo ndortv wuom mingh, maiv gunv haih ziepc wuom nyei mienh yaac zeiz, maiv haih ziepc wuom nyei mienh yaac zeiz, se gorngv i maengc la'bieiv-mbaengx hnangv, mbuo mv maaih dorngx nyorng faaux nor, maiv mienh njoux mbuo nor, mbuo ndongc haaix maaih norm ziangh hoc mbuo zungv daic aqv. Mv baac maaih dauh mienh ninh bungx duqv hlaang njiec daaih aqv. Ninh wuov heuc mbuo nanv jienv naaic hlaang, ninh oix baeng mbuo cuotv. Mv baac mbuo ganh mangc jienv naaic, mbuo ganh nyei qaqv mv haih noic mv duqv tengx mbuo ganh aqv, mbuo mv noic duqv cuotv aqv. Mv baac mbuo ngaengc jienv maiv zipv ninh nyei hlaang bun ninh tor mbuo cuotv nor, se hoic zuqc mbuo ganh hnangv orqc liuz. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv, m'dauh mienh ninh, mbuo zipv ninh nyei hlaang, nanv jienv ninh hlaang nor, ninh haih dorh mbuo cuotv daaih, tor mbuo cuotv daaih, mbuo duqv longx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv naaic. Gorngv mbuo ndongc haaix haiz Yesu nyei jauv-louc, mbuo yaac mv longc hnyouv zimh muangx, mbuo daaih jaa-ndaangc gorngv dingc waaic nyei, Yesu waaic nyei, gorngv-baeqc nyei, mbuo mv sienx hnangv nor, mbuo nqa'haav se hoic zuqc mbuo ganh orqc. Mv baac gengh nor Ging-Sou gorngv naaic Yesu se dongh hnamv mbuo, dongh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, mbuo sienx ninh, mbuo duqv njoux. Yesu ninh hnamv mbuo, ninh se longx nyei Ziouv, baengh orn nyei Ziouv, njoux mienh nyei Ziouv se dongh naaic orqc liuz. Hnangv naaiv tov mienh muoz oc, longc hnyouv nyei hnamv, longc hnyouv nyei zaah, maiv gunv maaih deix meih mbuo maiv oix hnangv yie zinh ndaangc maiv oix Yesu nyei jauv nor, mv baac yietv zaah longx muangx longx sienx daaih mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix, maaih lamh hnamv dorngc dongh naaiv aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Hnamv jienv meih mbuo lauh deix caux jienv yie mbuo sienx Yesu yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc orqc. Mbuo naaiv ndaangc. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh wuov Guei Liemh Fin-Saeng aengx dorh Ging-Sou nyei waac aengx daaih taan bun mbuo, aengx jaa bun mbuo buatc taux jangv jienv faaux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh cuotv seix daaih mbuo benx zuiz-mienh nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz orqc, mbuo cuotv seix daaih mbuo zoux zuiz mbuo cingx daaih benx zuiz-mienh, mv zeiz orqc. Weic zuqc mbuo cuotv seix daaih mbuo nyei nziaamv-fei daaih maaih zuiz yiem jienv mbuo nziaamv-fei nyei aqv. Hnangv naaic mbuo cuotv daaih mbuo cingx daaih zoux zuiz ni, mbuo cingx daaih zoux waaic. Mv maaih horqc dorngh njaaux mbuo zoux waaic, mv maaih horqc dorngh njaaux mbuo gorngv-baeqc, mv maaih horqc dorngh njaaux mbuo nimc ga'naaiv, mv maaih horqc dorngh njaaux mbuo zoux zaqc daix mienh, mv baac mbuo ziouc se mingh zoux naaiv deix nyungc-nyungc waaic nyei jauv. Naaiv bun cing gorngv mbuo benx zuiz-mienh nor maah orqc. Hnangv naaic nor mbuo cuotv seix daaih mbuo cingx daaih benx zuiz-mienh. Mbuo cuotv seix daaih mbuo benx zuiz-mienh aqv, mbuo cingx daaih mingh zoux zuiz, zoux waaic, ziex nyungc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv, kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv, hnangv jangx fin-saeng mbuo gorngv nor. kaux Ziouv Yesu hnangv, dongh Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv dongh haih tengx mbuo, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, haih zipv mbuo nyei zuiz, liuz fiouc mbuo cing-nzengc daaih, liuz aqv haih zipv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc benx tin-dorngh nyei Ziouv. Hnangv naaic nor mbuo sienx kaux lorz naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv, dongh ninh haih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fiouc mbuo cing-nzengc daaih, liuz zipv mbuo bieqc tin-dorngh, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic oc, laengz zingh kuv liemh fin-saeng aengx jaax jienv bun mbuo aengx buatc jangv jienv mingh, aengx bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh. Yaac laengz zingh oc kuv liemh fin-saeng gorngv daaih nyei jauv jiez gorn wuov, jiex nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yie mbuo taan nyei, yie mbuo se, yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo duqv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, yie mbuo haiz duqv njien-youh, duqv baengh orn, yie mbuo haiz a'hneiv haic, yie mbuo cingx daaih aengx daaih taux naaiv weic taan naaiv deix kuv fienx bun mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh mv gaengh sienx wuov deix haih duqv muangx, haih duqv bieqc hnyouv. Yie mbuo mv zeiz daaih naaiv weic oix gorngv doqc fai oix gorngv daan oc. Hnangv nor se tov zuiz yiem naaiv bun meih mbuo dauh dauh koi hnyouv caux jienv yie mbuo zipv naaiv kuv fienx orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv muangx i dauh fin-saeng nor, mbuo jiu tong deix dienv ndaangc liuz dangh zanc zanc fin-saeng mbenc jienv aengx maaih jaa, mangc gaax aengx maaih jaa hnyouv gauh camv, aengx bun mbuo buatc aengx gauh ndo fai aengx hnamv duqv gauh mengh baeqc deix. Hnangv nor aengx zuqc dangh orqc. Hnangv nor mienh muoz aac, laengz zingh meih mbuo camv orqc, meih mbuo mv gaengh bueix njormh saah orqc. Hnangv naaic nor, gorngv kaeqv hnangv nor laeh wuov mangc gaax caux mienh muoz heuc daaih ninh mbuo mangc gaax mienh muoz hnangv haaix nor. Laeh maaih ziex dauh za'gengh ninh mbuo fiev daaih longx haic oc. Ninh mbuo gorngv maaih dauh ninh yiem Janx-Zei, maaih dauh youz yiem Janx-Zei, ninh gorngv ninh, yie ganh yaac benx yietc dauh benx zuiz-mienh, tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux oc. Nor ninh gorngv, hnangv daaih se gorngv haaix dauh hiuv duqv ganh mbuo benx zuiz-mienh nor, mbuo lorz Yesu nor, Yesu zungv guangc mbuo nyei zuiz. Maaih dauh naaiv heuc Maa^li^saa, ninh fin-saeng jaax, ninh gorngv, ninh mv baac fiev daaih ninh gorngv ninh benx yietc dauh zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh tengx ninh jaav ninh nyei, ninh gorngv Yesu tengx jaav ninh nyei, tengx ninh jaav ninh nyei zuiz zaeqv mi'aqv, ninh mv maaih zuiz zaeqv aqv. Ninh gorngv zien haic, mv dauh muoc nor ninh za'gengh hiuv duqv taux kuv fienx nyei jauv aqv. Laengz zingh. Yaac zinh zaang ndau wuov, maaih dauh nor heuc daaih yiem Meiv Guoqv mv bei ninh mbuo naaic gaax, Taiv deic naaiv mbuo baqv haaix nyungc ga'naaiv, ndau wuov, ga'naaiv torngv baengc nyei ndie fai vaccine, torngv baengc nyei ndie. Naaiv ninh mbuo naaic gaax mbuo baqv haaix nyungc ga'naaiv ndie, ih zanc mv gaengh duqv baqv lorqc, mv baac yie mbuo Janx-Taiv ndau wuov Janx baqv, nyienh sieqv dauh mv baac se baqv nyei. Naaiv maaih jiex daaih yie mbuo baqv nor, baqv ih zanc naaiv buatc baqv Sinovac, heuc Sinovac. Maaih norm, tov zuiz, maaih norm heuc AstraZeneca, mv gaengh taux, mv baac taux lorqc, maaih deix duqv baqv, maaih deix mv gaengh duqv baqv. Liuz nor hnamv daaih aengx taux mv norm hlaax nor, haiz gorngv ndau wuov vaccine dongh heuc Sinopharm mv norm naaiv aengx daaih. Mv baac zuov jienv nyei oc, se duqv mbuox taux baamh mienh naaic yie naaiv, gorngv mbuo baqv haaix norm nor oc. Yie mbuo oix baqv mbuo Pfizer haaix lorqc, mv baac haaix duqv baqv Pfizer. Oix baqv Pfizer nor zuqc lorz cingx daaih, ndau wuov, cingx daaih zinh ndaix mingh ndau wuov Meiv Guoqv fai? Yietv njiec cingx daaih zanc gorngv ninh mbuo baqv nor, bieqc guoqv ninh mbuo baqv. Se laah za'gengh laengz zingh ziex dauh buatc yie naaiv ninh mbuo tengx jienv, maaih dauh dorc ninh beiv muoc beiv oix ninh tengx jienv ndau wuov bungx diuh nzung njiec naaiv, se gorngv zuqc sienx longx oc, zien sienx longx diuh nzung njiec naaiv longx haic. Hnangv daaih duqv doqc oc, laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gauh duqv jiu tong, laengz zingh mbuo mienh muoz. Mienh muoz laengz zingh meih mbuo camv oc, ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv yie naaiv duqv juangc jienv oc buangh doic oc. Ih muonz laengz zingh haic Tin-Hungh oc, hnamv daaih maaih mv sienx nyei yaac duqv bieqc daaih caux jienv muangx, beiv weic zuqc ih muonz maaih taux oc 253 laanh oc, dongh bieqc taux naaiv daaih caux jienv mbuo duqv juangc duqv muangx. Hnangv nor laengz zingh haic oc. Se gorngv dongh meih mbuo mv sienx wuov deix oc, duqv bieqc taux daaih naaiv caux jienv yie mbuo muangx oc. Hnangv nor tov meih mbuo muangx liuz yaac dorh mingh hnamv, dorh mingh corngh, dorh mingh hnamv liuz hnamv duqv tong, hnamv duqv longx nor, yaac caux jienv mbuo sienx oc. Liuz laengz jeiv nyei sienx wuov deix oc, dongh mbuo sienx liuz mv baac maiv nangc bieqc hnyouv, la'guaih sienx wuov deix wuov oix zuqc bieqc hnyouv oc, bieqc hnyouv taux sienx Ziouv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv oc. Hnangv naaic nor cingx daaih haih tengx duqv mbuo. Mv zeiz gorngv dauh dauh ndaamv-mengh gorngv, Yie sienx liuz Ziouv Yesu, yie sienx liuz Tin-Hungh ziouc duqv bieqc tin-dorngh aqv. Mv zeiz oc. Za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix hnangv cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic nor meih mbuo oix bieqc tin-dorngh oc, duqv bieqc tin-dorngh nor oix zuqc lorz naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv bieqc hnyouv yaac za'gengh zieqv duqv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh, yie buatc mbuo mienh camv nyei oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh se laaix oix ndutv nduov waac in fai oix ndutv baengc fai ndutv kouv naanc nyei jauv fai hnangv gorngv sin nyei jauv. Ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux nduov waac za'gengh zuiz nyei jauv. Mbuo mienh nor, zinh dauh baav buonc baav mbuo buatc jiex nyei, ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo oix biaux ndutv mienv nyei jauv. Mbuo hiuv gorngv sienx Yesu naaiv za'gengh biaux duqv ndutv, biaux ndutv mv deix jauv nzengc. Mv baac mv deix mbuo naaiv mbuo biaux duqv ndutv hnangv, hnangv jang fin-saeng gorngv nor, mbuo hnangv nor mbuo maaih nyei, mbuo nyei mbuox fiev jienv nyei waac siang-maengc, siang-maengc daan, norm dorngx za'gengh longx jienv haic. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo mv maaih mbuo mbuox fiev jienv naaic oc, mbuo kungx biaux ndutv mv deix jauv hnangv, mbuo mv maaih mbuox fiev jienv naaic nor, mv baac hnamv daaih taux nqa'haav laai norm hnoi nor, zorqv mbuo heuc nduov siang-maengc daan nor fai koi daaih nor mv maaih mbuo nyei mbuox haic, nziex haic oc. Hnangv naaic nor, zeiz nyei oc. Hnamv mienh muoz aac, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh mv deix nor, mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux bieqc hnyouv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv wuonv nyei oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor hnamv daaih mbuo aengx zuov jienv gorngv aengx muangx yietc dauh fin-saeng aengx jaa aengx dorh mbuo daaih mangc gaax aengx corng aengx hnamv aengx buatc jaa jangv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, naaiv duih mbiungc loh mungv naaiv deix sorc sorc nyei. Duih mbiungc. Hnangv naaic nor hnamv daaih wuov, zanc-zoih fin-saeng yaac zuov jienv hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc oc, bun zanc-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih taan mangc gaax oc, naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv oc. Hnangv nor jiu ziangh hoc bun fin-saeng oc. Hneiv zingh mienh muoz mbuo, yie zanc dauh gorngv daaih zuqc nzengc lorqc, zien norm daaih juangc ninh mbuo nyei longc aqv duqv. Mv baac yie oix mbuox joux mbuo yietc zungv gorngv taux mv gaengh sienx nyei muoz-doic mbuo, hnamv taux gorngv ninh mbuo daaih gorngv naaic mv zeiz daaih gorngv gouv, mv zeiz oix gorngv doqc mbuo nyei aqv. Ninh mbuo gorngv naaic zien nyei wuov ndoh doqc sou. Naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz ndau guaih yie yiem mbuo faaux daaih haih gorngv duqv benx. Haaix dauh haih gorngv Ging-Sou nyei waac naaic, dauh naaic ninh oix zuqc ndau wuov yiem Ging-Sou nyei horqc, ndongc haaix hlang yaac maaih nyei cuotv daaih. Naaiv ninh gorngv nyei waac nor, ninh yaac mv haih ei ninh ganh nyei hnyouv gorngv lorqc, ninh oix zuqc ei Ging-Sou gorngv hnangv. Liuz tov mienh muoz, mv gaengh sienx mienh muoz gorngv, ninh mbuo naaic mv sienx, sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo la'guaih gorngv nduov mbuo la'haaix naaic, fai gorngv doqc mbuo la'haaix naaic, ninh mbuo za'gengh nduov haaix dauh yietc zei hoqc hlang yietc zei hiuv nor, wuov dauh yietc zei mv gorngv doqc mienh, gamh nziex mv gorngv zuqc mienh la'haaix, ninh mbuo mv baac simv gorx nyei aqv. Oix mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, gorngv gaengh sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo Yesu mienh gorngv naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc mbuo, ninh mbuo gorngv longx nyei jauv. Ninh mbuo beiv taux haaix nyungc longx nor, muoz-doic mbuo nor, mbuo gaanv jienv mingh longc aqv, yiem ndiev pou-doic haaix ndau oc. Yaac zeiz nyei, haaix nyungc ih zanc naaiv mbuo mienh yaac, Iu-Mienh yaac sienx Tin-Hungh naaiv sienx camv liuz, yaac maaih camv nyungc nyei buoqc zaangc, camv nyungc ziouv. Mv baac naaiv dongh naaiv Ziouv Yesu, tin-dorngh nyei Ziouv, mv dauh naaiv gauh zien jiex, gauh zeiz jiex. Yie mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo deix fin-saeng yaac maaih ziex dauh nyei. Yiem mbuo Iu-Mienh maaih ih zanc yiem haaix norm dorngx yaac maaih fin-saeng. Ninh mbuo yaac zaah hiuv zaah toux daaih gorngv, ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc, ninh mbuo mv zeiz gorngv cunv mbuo, ninh mbuo gorngv zien waac. Ih hnoi nduov camv dauh fin-saeng yaac dengv taux tin-dorngh nyei Ziouv. Tin-dorngh nyei Ziouv se mbuo yietc zungv aengx bieqc hnyouv nyungc gorngv lemh tin-dorngh aqv, lemh deic nyuoqc, lungh ndau maanc muotc naaiv ninh nyei nyei aqv. Mbuo haih bieqc hnyouv naaic nor longx jiex. Tin-dorngh naaiv baamh gen ndiangx miev norqc naang haaix nyungc naaic, daaih ninh nyei, mbuo yaac ninh nyei. Aeqv nor mbuo ninh zeix mbuo daaih mbuo ong-taaix mbuo maaih douc nor ninh mbuo mingh dorngc jauv mingh. Mingh dorngc jauv mingh aqv, ninh mbuo nqa'haav lo zanc daaux nqaang daaih ninh mbuo lorz mv buatc jauv nor ninh mbuo daaux nqaang daaih nzunc hnoi ninh mbuo lorz naaiv sipv mienv houv mienv nyei jauv zoux jienv daaih. Zien-zien nor nduov, Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang, da'yietv da'nyeic nor, da'faam nor gauh camv nor, daaih doqc dorng nor gauh buatc lorqc. Mv baac yie dorh mienh muoz mbuo doqc yie joux naaiv jiex buatc jiez gorn nyei waac hnangv. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih yietc nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuov gu'nguaaic mapv maengh mapv hmuangx nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuov, yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Da'faam Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Hnangv jiex gorngv nor ndaauv haic, mv haih doqc, mv baac doqc mv deix bun mienh muoz mbuo bieqc hnyouv gorngv tin-dorngh nyei Ziouv naaic se Tin-Hungh, naaic se lungh ndau nyei Ziouv. Mbuo mienh, yie da'nqaang gorngv taux deix jangx mbuo mienh zaangc mienv naaic, mbuo nyei ong-taaix mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh mbuo mingh dorngc jauv mongh longh mi'aqv, mingh dorngc jauv mi'aqv, mingh zaangc zuqc ganh nyungc mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo haaix dauh bieqc Yesu naaic, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo siang-jauv naaic, zien Yesu naaic loz-jauv. Bieqc Tin-Hungh naaic sorc da'nqaang loz-jauv, mv zeiz mingh siang-jauv. Ninh mbuo tiuv mv joux waac mingh gorngv se, haaix dauh bieqc Yesu nor, ninh mbuo gorngv meih mingh siang-jauv mi'aqv orqc. Zien nor mbuo tiuv daaih nor mbuo bieqc hnyouv nor, Yesu naaic naaiv lungh ndau, Tin-Hungh naaic naaiv lungh ndiev naaiv ninh zeix daaih. Aeqv, mbuo ganh baamh mienh naaiv, lungh ndiev mienh naaiv faatv nzaanx nyei mingh gorx, bun nyei bun fingx orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Kaeqv cuotv daaih, bun jienv fingx mingh aqv, zoux gu'mienh maaih gu'mienh nyei mienv, zoux jienv heuc jienv mingh aqv, mv jangx daaih nqaang lorz Tin-Hungh nduov mingh dorngc mingh hnangv. Tov mienh muoz mbuo caux jienv yie bieqc hnyouv taux gorngv naaiv, weic zuqc hnangv yiem nduov, yie mbuo yiem Meiv-Guoqv bung wuov haiz ninh mbuo gorngv, Meiv-Guoqv deic-bung nyei gouv naaic, ninh mbuo gorngv, yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaic, zinh ndaangc naaic, naaiv Meiv Janx heuc, mbuo heuc yangh yinh Meiv-Gaa naaic, yiem England deic-bung, yiem In-Guoqv deic-bung daaih nyei Janx, zien-zien zueiz deic Janx yiem naaiv deic-bung naaic heuc Indian. Indian naaic, nduov mbuo mienh waac mv maaih mv bei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, nduov mv nyungc Janx naaic, nduov mv zoux liangx-ndeic, nduov zuangx deix baav ndoih biu cang nzopv hieh ga'naaiv daaih nyanc hnangv nyungc, ziux norm yangh Janx fai ga'dorng liang. Naaiv deic-bung zien-zien naaic zuqc dongh nyungc Janx nyei. Mv baac mv diuh gouv naaiv se gorngv taux gorngv Janx-Baeqc naaic gaax, buonc nyungc Janx nor naaic gaax, mbuo yiem haaix daaih, ziangh haaix daaih. Zien-zien nor zungv mv zuqc naaic nyei, naaic ganh nyei deic-bung. Naaiv nyungc Janx nyei deic-bung liuz, mbuo beiv taux Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh ganh nyei deic-bung, mv baac mbuo yangh, maaih douc mbuo yangh dorngc mi'aqv, mbuo gorngv daaux nqaang nor, mbuo gorngv mbuo mingh yangh siang-leiz. Zien-zien naaic mbuo daaux nqaang nor mbuo sorc yangh loz-leiz. Aeqv, mbuo caux bouc dorngc mingh maaih norm caamx nor, aeqv, mbuo cingx daaih daaux nqaang naaic gorngv meih yiem haaix daaih nor, zien-zien nor, Indian gorngv naaiv nyei deic-bung aqv. Naaiv se waac-beiv hnangv lorqc. Yaac jangx taux gorngv muangx daaih naaiv deic-bung nyei, Meiv-Gaa deic-bung nyei gouv naaic hnangv nor daaih. Naaiv bun mbuo jangx taux wuov Yo^han Sou da'3 zaang 19 ninh gorngv taux siemv, yie doqc bun muangx oc. Naaiv se Ging-Sou gorngv, siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: njang bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Mbuo muangx mv joux waac nor, njang naaic se Tin-Hungh ninh zeix daaih. Ninh ganh nyei deic-bung, njang bieqc baamh gen mv baac baamh mienh maiv oix zipv ninh. Mbuo muangx naaic, mienh kungx oix zipv gorngv-baeqc nyei jauv, wuov ndau wuov zoux orqv hnyouv nyei jauv hnangv, mv oix longc zien leiz, mv oix longc wuov sung-lamz nyei jauv aqv, oix ei mbuo nyei hnyouv hnangv aqv. ninh mbuo mv zipv naaiv Tin-Hungh. Mbuo jiex gorngv mbuo mingh, mbuo mienh Iu-Mienh maaih norm camx nor, mbuo nyei ong-taaix mbuo ndaangc ndaangc wuov douc wuov, ninh mbuo mingh dorngc jauv mingh aqv, ninh mbuo daux nqaang daaih ninh mbuo gorngv naaic, Ov, muonc haic, bieqc Yesu se muonc haic. Mbuo zoux mienv zoux hnangv naaiv ei mbuo nyei hnyouv zoux, ih zanc naaiv mbuo buatc gauh camv nor, mbuo yangh loz-leiz loz-jauv mienh nor gauh ei deix hnyouv hanc zoux. Mv baac bieqc Tin-Hungh mienh nor gauh camv nor, ninh mbuo gengh sienx nyei mienh nor, ninh mbuo ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei njaaux hnangv nor, bieqc hnyouv mingh liuz bun mbuo naaiv se caangv gorngv hnangv mienh muoz, mv haih gorngv mv duqv muonc, gorngv siepv nyei hnangv, mbuo zuqc ziangh hoc hnangv. Nor jangx taux gorngv mbuo yietc zungv se Ziouv se maaih leiz siemv. Ziouv se maaih leiz siemv mbuo dauh dauh mienh fai laanh laanh mienh, fai nyungc-nyungc da'faanh zoux zuiz fai mv zoux zuiz naaic, Ziouv maaih leiz siemv weic zuqc ninh nyei nyei aqv. Weic zuqc lungh ndau naaic ninh zeix daaih, ninh zeix lungh ndau nyei Ziouv nor, nyungc-nyungc ninh nyei. Nor ninh maaih leiz siemv, ninh maaih leiz gunv, ninh maaih leiz mbuox. Nor cingx daaih mbuo dorngc jauv mingh, ninh buatc mbuo baamh mienh mv maaih za'eix cuotv aqv. Nor cingx daaih bun Yesu daaih, bun dauh daaih heuc Yesu benx mbuo baamh mienh daaih aqv. Heuc Yesu nor, yie haiz ong wuov baan mienh gox baan ninh mbuo gorngv Yesu naaic lunx nyei, Yesu naaic mv gaengh gox. Zien-zien nor ninh mbuo gorngv joux nor ninh mbuo aengx mingh mangc go deix gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaic daaih Tin-Hungh naaic daaih Yesu. Ninh daaih dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Liuz ninh mbuo dongh naaiv 2000 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, ninh mbuo Tin-Hungh buatc baamh mienh mv maaih za'eix, mv haih njoux ninh mbuo ganh nor, cingx daaih bun dauh daaih heuc Yesu. Daaih duqv 2000 lengh hnyangx naaiv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc mienv naaic mienv gauh gox, mienv gauh loz. Zien-zien nor Yesu gauh loz lorqc, mv baac ninh mbuo mv duqv hoqc bieqc hnyouv. Ninh mbuo gorngv Yesu siang nyei, Yesu se lunx nyei. Zien-zien nor Yesu daaih dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv aqv. Hnangv nor yietc zungv bieqc hnyouv naaic liuz, ninh maaih leiz siemv. Ninh buatc baamh mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv haih njoux ganh nor, ninh cingx daaih bun Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, sueih mienh zoux doqc hoic ninh, zoux yietc zungv nyei zoux div mbuo. Ih zanc haaix dauh sienx kaux Yesu aqv, duqv mingh tin-dorngh naaic se lingh wuonh mingh, mv zeiz ninh nyei orv sin orqc. Mbuo sienx kaux Yesu mbuo yaac haih duqv baengc zorc longx, haih duqv mbuo oix nyei jauv yaac haih maaih nyei. Mv baac zien-zien Yesu nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic se ninh daaih njoux mbuo naaic njoux lingh wuonh. Mbuo nyei wuonh naaic mbuo hnamv taux mbuo ziangh seix zaangc naaiv mbuo buov douh nzauc norm baav douh fing, ndaix naetv mbuo zungv patv mv hingh aqv, ndongc wuov mbiaatc. Nor se gorngv mbuo mv sienx Yesu nor, ninh gorngv Ging-Sou gorngv nor gorngv m'deix naaic oix zuqc buov, oix zuqc mietc mingh nor, mbuo nor haih diev duqv. Naaiv se mv zeiz gorngv nduov mbuo oc, nduov bun mbuo hnamv taux corng-zingh hnamv mangc gaax. Zinh ndaangc maaih douc Tin-Hungh yaac mbuox norm hmuangv doic nor, heuc Noyaa nor, heuc oix zuqc jiex mbiungc-suiv imx aqv. Mv diuh mbiungc-suiv imx gouv mienh, mbuo Iu-Mienh yaac gorngv jiex nyei liuz, baac yie mv maaih qangx gorngv. Naaiv se hnangv Tin Deic Douh da'luoqc zaang da'juov nor mbuo buatc jienv mingh aqv. Mv maaih qangx gorngv naaiv, yie gorngv deix dien wuov bung ndau. Heuc mv poux, mv biauv mienh mv dauh lov gapv poux nzangv nor, mienh corc mangc mv faaux mueic kuh jatv ninh. Gorngv ninh ga'naaiv hngongx ndaauv nzangv yiem zorng-nqaai liuz, nqa'haav gengh mbiungc-suiv yiemx, lungh ndiev mv biauv mienh duqv njoux mi'aqv. Ih hnoi wuov Ging-Sou mbuox mbuo lungh ndiev mienh heuc yietc zungv caux jienv ndaauv nzangv. Maaih hnoi oix zuqc maaih domh sic cuotv, mbuo hnangv nor biaux cuotv. Beiv taux ih hnoi mbuo buatc naaiv maaih hieh baengc zungv ndongc naaiv nyauv mbuo. Taux nqa'haav laai hnoi se gorngv wuov hnoi maaih wuom yiemx, ih hnoi nor Tin-Hungh gorngv wuom mv yiemx aqv. Tin-Hungh gorngv oix longc douz mietc. Naaiv baamh gen nyungc se gorngv douz mietc nyungc nziex gauh seix. Wuom yiemx wuov hnoi, wuom yiemx mbuo ndaauv nzangv haih bieqc nyei mv baac se gorngv douz mietc nor mbuo mingh bingx haaix. Naaiv se mbuox mbuo mienh muoz gorngv naaiv mv zeiz gorngv doqc, bun mbuo yietc zungv corng-zingh hnamv hnangv. Naaiv benx longx haic nyei jauv. Liuz mbuo hnamv taux aengx gorngv ndaauv deix dien ndau wuov, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh mv baac maaih deix se sienx nyei, maaih deix se hnangv jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux, maaih deix se sienx gorngv taux ninh mbuo oix guangc mienv hnangv, ninh mbuo oix minc zinh hnangv, ninh mbuo mv hnamv taux hoz hingv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv maaih dauh dauh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei waac zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv se mbuo sienx daaih yaac maaih kang. Gorngv mbuo sienx daaih ei mbuo nyei hnyouv nor yaac mv tengx mbuo. Mbuo sienx haaix Tin-Hungh nor mbuo yaac zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv zoux cingx daaih duqv bieqc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz ih hnoi yie gorngv ndaauv, mv yiemc sou gorngv ndaauv jienv mingh nor se buatc gorngv taux mbuo ih zanc ziangh seix zaangc mbuo dengv Yesu, dengv Tin-Hungh zoux haaix nyungc nyei mv baac taux nqa'haav laai hnoi gorngv Tin-Hungh gorngv mouz mienh taux Tin-Hungh wuov siemv nyei zuiz nyei hnoi, lienz jienv taux fai bieqc jienv baeng jienv douh mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh gorngv, Yie mv hiuv meih oc. Yie mv buatc jiex meih nyungc. Mbuo sienx gau, guangc gau ziangh hoc liuz mi'aqv. Bun mbuo hnamv taux naaiv gorngv, beiv taux mbuo ih zanc Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh mv maaih za'eix aqv, bun dauh ndoqc Dorn daaih heuc Yesu daaih, daaih taux mienh corc mangc ninh mv faaux mueic, zorqv ninh zoux daic mingh, zing daic mingh. Ih zanc aengx maaih ziex dorh fin-saeng mbuo ganh Iu-Mienh gorngv Iu-Mienh waac, Janx gorngv Janx waac, zunc buangv lungh ndiev. Se gorngv mbuo mv zipv mv dauh Yesu nor, taux nqa'haav hnoi za'gengh buangh zuqc naaiv nyungc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo haaix nor goiv duqv wuic orqc. Se bun mbuo hnamv taux naaiv, bun mbuo jangx taux gorngv, dongh jangx yie gorngv taux Yesu naaiv se Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Dongh Yo^han Sou da'3 zaang 16 taux 18 wuov mbuo yaac jauv dauh fin-saeng yaac gorngv jiex nyei. Naaiv benx mbuo nyei nqa'haav laai. Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh, cingx daaih bun Yesu daaih. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx se Tin-Hungh mv nyaangc ninh mbuo. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx daaih bun mv deix fin-saeng mbuo buatc haaix jaax bieqc naaiv nzumh haaix jaax duqv hnyouv ga'naaiv gong-zinh fai laeh mv duqv, mv baac lorz gorngv duqv meih sienx nor longx jiex gauh zic duqv yietc ziex cin zinh nyei aqv. Cingx daaih gorngv naaiv fin-saeng mbuo zoux cuotv naaiv daaih longx haic, naaiv gengh benx mbuo gorngv kuv haic nyei jauv aqv, longx haic nyei jauv. Liuz yie gorngv nqa'haav laai se waac-beiv bun mbuo jangx taux maaih dauh lov nor, ninh gorngv taux ninh nyei seix naaic ninh mv nyanc jiex dungz orv. Beiv taux mbuo nyei mienh, mbuo mienh naaic mbuo mv sienx Yesu naaic, mienh gorngv Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo mv siouc, mbuo mv oix oc. Ninh mv nyanc jiex dungz orv nor, ninh zungv ziangh daaih gox aqv. Maaih hnoi nor ninh gorngv ninh seix aax mangc gaax. Wuov deix mbuox ninh nor ninh seix aax liuz, fungc ndongc naaiv kuv, ndongc naaiv maaih mueiz nor ninh siangx nyiemv nyei gorngv, feix duqv hiuv duqv ndongc naaiv kuv nyei nziouv nyei nyanc mi'aqv mv zeiz. Orqc, ih zanc mbuo mbuox mbuo mienh muoz gorngv sienx Tin-Hungh naaiv gengh maaih lamh longc haic, mbuo zaah jienv mingh gengh maaih mueiz haic. Se gorngv meih hiuv duqv nor, meih zungv oix sienx ndaangc ih zanc meih yiem nyei ziangh hoc naaiv nyei. Orqc, se bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz gorngv jaav yaac mv zeiz gorngv doqc haaix dauh mbuo Iu-Mienh, mbuo lomh nzoih Iu-Mienh njoux laanh njoux laanh. Yie loc gorngv mbuo muoz-doic mbuo, mbuo nyei muoz-doic yietc zungv mingh nzengc aqv, zengc mbuo ganh hnangv. Mbuo hngongx fai ninh mbuo hngongx aah? Zuqc wuov funx nor, mbuo funx gaax naaic, ninh mbuo hngongx fai oix zuqc mingh siang-leiz. Ninh mbuo guai nor, ninh mbuo yiem jienv mbuo nyei loz-leiz lorqc nor, mbuo gorngv taux loz-leiz siang-leiz wuov. Ninh mbuo funx gorngv mingh bieqc Yesu naaic se ga'naaiv hngongx. Mv baac mbuo gorngv nor, gorngv ei Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh bieqc Yesu naaic se ga'naaiv guai. Tov zuiz oc, naaiv se Ging-Sou yaac duqv maaih gorngv nyei, mv baac yie mv dengv naaiv. Laengz zingh yie gorngv camv nyei, gorngv haaix joux ziqc zuiz, tov meih guangc mingh aqv. Oc, nqa'haav laai yie maaih mienh aengx mbuox yie gorngv, gorngv maaih mienh oix sienx, oix hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh nor, mingh lorz haaix dauh nor aqv. Yie mbuox mbuo yietc zungv ih ndorm muangx naaiv mienh gorngv, mbuo buonv-laangz, gorqv-zeic laangz, maaih fin-saeng lorz haaix deix, mbuo gorngv mv zeiz nor, mv baac se gorngv hnangv yie lungh ndiev maaih mienh maaih deix laangz, mbuo mv maaih fin-saeng lorz nor, mbuo daaih lorz naaiv ih zanc naaiv, wuov ndau wuov, kaeqv fin-saeng mbuo, jiex fin-saeng mbuo, mv norm naaiv Iu-Mienh Radio naaiv, ninh mbuo hnangv nor tengx mbuo nyei oc. Yietc zungv bieqc hnyouv naaiv. Laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Zanc-Zoih fin-saeng oc, aengx dorh mbuo daaih aengx taan Ging-Sou nyei waac bun naaiv deix buo dauh fin-saeng zorpc zorqv daaih yietc dauh yietc bung oc. Mv baac yietc zungv yiem Ging-Sou nzutv zunv daaih gengh maaih mueiz haic yaac zien haic yaac bun mbuo duqv buatc jangv nyei gorngv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc, tin-dorngh nyei Ziouv oc. Hnangv jangx Zanc-Zoih fin-saeng gorngv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se benx tin-dorngh nyei Ziouv, yaac benx maanc muotc nyei Ziouv. Jangx fin-saeng doqc Ging-Sou daaih gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix baamh mienh, zeix mbong, zeix nyungc-nyungc, maanc muotc se benx Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix daaih nyei. Naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh benx tin-dorngh nyei Ziouv, yaac benx maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor tov mbuo koi hnyouv lorz naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Gaav deix seix oc, mbuo gox deix orqc, seix liuz nor gengh kuv haic oc. Ziouv Tin-Hungh se maaih mueiz, mv zeiz gunv maaih hnangv jangx nyanc dungz orn orqc. Gox haic cingx daaih nyanc dungz orn, nyanc liuz kuv haic, baav momz duqv yie lunx nyei ziangh hoc gaanv deix nyanc orqc. Mv baac mienh muoz ziouc se gaengh zaih orqc. Ih zanc oix nyanc ziouc se nyanc duqv nyei orqc, nyanc dungz orn. Ih zanc mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh, oix daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, oix daaih seix mangc gaax naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Ziouv. Ziouc se mv gaengh zaih. Mv gunv meih mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, meih mbuo ziouc se aengx maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo maaih qangx lorz duqv nyei, seix duqv nyei. Hnangv naaiv nor, orn hnyouv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo yietc zungv tov liouh hnyouv orqc, muangx deix naaiv kuv fienx liuz aqv, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv orqc kuv fienx naaiv tin-dorngh nyei Ziouv, weic bun mbuo haih zipv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv yie mbuo nor orqc. Yietc zungv yiem naaiv deix biaa dauh caux jienv, mv zeiz gorngv yiem naaiv lungh ndiev mienh mbuo, mbuo Iu-Mienh fienx se zoqc mv zeiz oc, maaih camv nyei orqc. Yiem naaiv Taiv deic yaac maaih, yiem naaiv Taiv deic yaac maaih, Laauv deic yaac maaih, Janx-Zei Guoqv yaac maaih camv orqc. Hnangv naaic nor yiem Meiv Guoqv yaac maaih, Faa^lang yaac maaih, Canada yaac maaih. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh fingx mv baac maaih sienx Ziouv Tin-Hungh camv haic. Naaiv mv zeiz hnangv jangx fin-saeng gorngv, naaiv mv zeiz benx wuov la'guaih gorngv daaih nyei benx gouv-laic nyei jauv hnangv, mv baac gengh benx zien nyei jauv. Ging-Sou nyei waac naaiv deix benx zien nyei jauv. Se gorngv mbuo muangx, mbuo mangc, mbuo zaah daaih sienx Tin-Hungh nyei jauv, Ziouv Yesu Giduc naaiv se yiem I^saa^laa^en Guoqv, yiem I^saa^laa^en Guoqv mbuo haiz nyei gorngv, gorngv I^saa^laa^en Guoqv za'gengh maaih naaiv deix yietc zungv nyei jauv za'gengh maaih. Ziouv Yesu yiem wuov cuotv seix yiem wuov I^saa^laa^en Guoqv, ninh mbuo zorqv Ziouv Yesu ding haaix norm dorngx, Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem haaix norm dorngx, naaiv mbuo mingh zaah, mbuo mingh lorz, lorz duqv buatc maaih naaiv deix benx ziangh hoc bun mbuo mangc, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix yietc zungv dongh yie mbuo gorngv mbuo sienx nyei jauv se maaih gorn maaih baengx nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo mingh zaah mangc duqv orqc. Se gorngv haaix dauh gorngv, Aav, yie se mv hiuv lorqc, naaiv guaih nduov mienh, mbuo se mingh zeix zatv ih jaax hnoi mingh bieqc Google orqc, bieqc Google hec gorx yietv mingh bieqc I^saa^laa^en Guoqv mingh mangc, mbuo haih zaah duqv, haih lorz duqv gorngv naaiv deix zungv dongh ninh mbuo gorngv daaih nyei se gengh zien haic. Hnangv naaiv nor, mienh muoz gorx-youz dorh nziex orqc, liepc hnyouv zipv naaiv kuv fienx oc. Hnangv naaiv ih muonz yaac laengz zingh haic orqc, buo dauh fin-saeng dangv ndaangc aengx nqa'haav laai aengx dangv aengx tov fin-saeng mbuo orqc, buo dauh yietc dauh aengx jaa deix hnyungv orqc, dongh wuov njaaux liuz laengz jeiv aengx setv mueiz aengx oix jaa deix hnyungv fai aengx oix jiu deix hnyungv bun mbuo laengz jeiv nyei dongh mienh muoz mv gaengh sienx wuov deix haih bun ninh mbuo aengx duqv hnamv taux deix haaix nyungc fai maaih deix haaix nyungc setv mueiz waac jaa liuz hnangv nor ndaangc oix mingh jiu deix ziangh hoc bun ga'kaeqv, yie aengx jiu tong deix fienx ndaangc oc. Mienh muoz orqc, hnangv naaiv nor fih hnangv nyei. Ih muonz laengz zingh Tin-Hungh orqc, maaih mienh muoz bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv camv nyei yiem naaiv norm hoc dauh orqc, tin-dorngh nyei guoqv orqc, tov zuiz orqc, tin-dorngh nyei Ziouv orqc, tin-dorngh nyei Ziouv. Hnangv naaiv mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh. Liuz mingh taux dinh norm leiz-baaix naaiv muonz nor orqc, mbuo oix hoqc hiuv yietc norm hoc dauh orqc, wuov jiex daaih mbuo hoqc hiuv hoc dauh gorngv hnamv Ging-Sou yaac hnangv nor mbuo aengx oix nzuonx daaih juangc jienv mv deix hnamv Ging-Sou mv baac gengh zien mbuo zuqc hnamv Ziouv ndaangc lorqc, mv baac yie mbuo hoqc wuov norm hnamv Ging-Sou ndaangc hnangv nor, dinh nzunc mbuo oix nzuonx daaih orqc, hnamv Ziouv orqc, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv, aengx gauh camv, gauh camv, gauh camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, zinh norm leiz-baaix orqc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv norm hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor hnamv Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, haaix liuz aengx fih hnangv nyei leiz-baaix hnoi muonz hietc norm ziangh hoc oc, mbuo nyei liuz wuov nyei gorn-ndoqv nyei muonz orqc, aengx fih hnangv nyei dongh mbuo lengc jeiv nyei hoqc hiuv taux wuov deix jauv oc, mv gaengh dorng mbuo aengx juangc jienv oc, mingh nzuonx mingh aengx borqv jienv hoqc oc. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei leiz-baaix faam, m'sieqv dorn guanh ninh mbuo yaac njaaux duqv longx haic oc, maaih mueiz haic. Hnangv nor mbuo yietc zungv aengx juangc jienv bieqc mingh oc, juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor jiu tong deix fienx hnangv nor bun mbuo oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo duqv haiz duqv hiuv oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv hnoi norm ziangh hoc oc, nzuonx mingh mangc bun ga'kaeqv mangc deix mienh muoz, laengz zingh deix mienh muoz mangc gaax maaih deix hnyouv fienx jiu bieqc daaih fai. Naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh ziex dauh dongh fiev daaih. Naaiv yie buatc maaih dauh nor, wuov ninh mbuox heuc วิไลลักษณ์ oc, benx Janx-Taiv mienh lorqc. Ninh gorngv ประโยชน์สมจิต naaiv, ninh gorngv ninh tov naaic gaax fin-saeng mbuo, ninh gorngv se gorngv maaih baengc yiem sin naaiv baqv norm ndau wuov vaccine duqv nyei fai naaic. Nor daaih mangc gaax haaix dauh fin-saeng tengx dau mv dien mv baac longx nyei oc. Yie hnamv daaih yie mbuo Taiv deic naaiv nor maaih deix norm jauv nyei, weic zuqc ndau wuov Janx naaic ninh mbuo maaih ndau wuov gorngv jaav nyei sic fai jaav nyei mv zien nyei bun baeqc fingx ziex dauh daaih gamh nziex taux vaccine camv gorx oc, bun ziex dauh daaih meih baqv naaiv meih baengc nangv oc. Naaic ninh hnangv gorngv zoux meih baengc nangv jienv njiec, nangv jienv njiec, nangv jienv njiec, meih liemh zeih mv daic mv baac meih baengc nangv. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv ziex dauh daaih gamh nziex nzengc, maaih ziex dauh gorngv yie mv baqv loh, yie mv baqv naaic. Daaih maaih ziex nyungc waac camv gorx lorqc, nor zoux bun baeqc fingx naaic daaih buatc hnyouv luonc nzengc oc. Yie ganh nor se gorngv maaih ndie nor yie zungv mingh baqv ih zanc aqv. Maaih ndie baqv, zungv mbuo gamh nziex gorx. Weic zuqc mbuo baqv liuz mv baac mv norm baengc naaiv butv nyei fai butv nyei lorqc. Ninh butv nyei mv baac ninh gorngv ninh se mbuo se maaih norm ndau wuov gu'nyuoz mbuo sin henv dangv duqv norm mv bun mbuo kouv jiex ndaangc, mv bun mbuo nyei piom fai mbuo nyei piom fai mbuo piom waaic jiex ndaangc, dongh mbuo haih daic haih ndortv seix nyungc oc. Butv nyei mv baac butv hnangv gorngv mbuo butv haa fai butv domh haa, mv baac haih longx nyei nyungc maah oc. Se gorngv mbuo mv baqv nor, mbuo nyei sin mv maaih norm gaengh haih torngv, za'gengh yietv butv norm baengc nor za'gengh seix haic oc, za'gengh seix zoux bun mbuo nyei sin waaic nzengc oc. Naaiv yie maaih naaiv yie baqv nyei oc. Mv baac se gorngv ndau wuov zien-zien naaiv mv longc gamh nziex jiex ndaangc, se gorngv mbuo mingh ndau wuov ndiev maengx hongx morz fai oc ndau wuov โรงพยาบาล ndie-sai biauv naaic, mbuo oix baqv naaic ninh mbuo maaih ndie-sai wuov ninh mbuo zaah ndaangc ninh mbuo naaic mbuo nyei, mbuo maaih haaix nyungc baengc mv horpc zuqc baqv nor ninh mbuo yaac mv baqv bun oc. Ninh mbuo gorngv heuc zuov dangh fai mingh lorz diex norm za'eix hnangv nor, bun mbuo nyungc mv longc gamh nziex jiex ndaangc oc. Mv baac haaix dauh fin-saeng seix dau deix mv dauh ninh waac naaic, ninh waac naaic. Yaac maaih ziex dauh ndau wuov ninh gorngv maaih dauh dorc nor, dauh dorc beiv muonc beiv hiuv lorqc, ninh heuc ndau wuov Liuz nor. Ninh gorngv buatc fin-saeng mbuo njaaux duqv longx haic. Nor nqa'haav laai dangh ninh gorngv tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux deix yie, tengx yie daux gaux deix oc, weic zuqc yie butv norm baengc daaih lauh haic aqv. Nor hiuv duqv ninh butv norm baengc oc. Mv baac dangh nqa'haav laai ninh yie mbuo tengx daux gaux weic oc Liuz aac. Ninh gorngv ninh naaiv muangx jienv mbuo nyei, mv baac ninh butv norm baengc daaih lauh deix nor ninh qiemx zuqc daux gaux. Mv zeiz daan yie mbuo biei biaa laanh nyei naaiv hnangv oc, haaix dauh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv oc, yietc zungv buatc ceix tengx jienv daux gaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo hiuv duqv haaix dauh fai maaih haaix nyungc baengc fai nor mbuo tengx jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Laah bun deix ziangh hoc nzuonx mbuo. O, hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh camv ih muonz dongh mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv zoux doic yiem naaiv oc, yiem jiez gorn taux dorngx naaiv oc, naaiv mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv se tengx mbuo ceix mbuo oc. Hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic, hneiv haic. Liuz dongh mbuo duqv juangc jienv zatv mingh bun mbuo nyei doic, mv gunv dongh sienx nyei mv sienx nyei oc, hnamv daaih mbuo zatv nyei ih muonz oix maaih ziex norm lingh wuonh oc, duqv bieqc taux tin-dorngh oc. Aamen nyei fai mienh muoz? Oc, hnamv daaih mbuo ih muonz mbuo oix duqv ziex norm lingh wuonh bieqc taux wuov tin-dorngh guoqv. Liuz dengh jienv nyei naaiv mbuo njiec an jienv YouTube oc, an jienv Facebook, liuz mbuo bun mienh muoz gunv dorh mingh aengx fuc bun dongh ganh dauh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx wuov deix, haih bun ninh mbuo mangc jienv mingh yiem naaiv. Mbuo aengx dapv jienv nor yiem naaiv mingh 5 hnyangx 10 hnyangx haaix dauh oix nzuonx daaih mangc naaiv deix kuv fienx, oix muangx naaiv deix kuv fienx nor, gunv heuc ninh mbuo bieqc daaih lorz naaiv norm hoc dauh oc, tin-dorngh nyei Ziouv, ninh mbuo haih duqv kuv fienx yiem naaiv weic haih bun ninh mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Hnangv naaic nor, laengz zingh mienh muoz oc. Ndaangc oix mingh setv mueiz dongh bun buo dauh fin-saeng duqv jiu deix setv mueiz waac, jang naaic nyei waac wuov, hnangv nor haaix dauh fin-saeng haih tengx dau deix fai? Se gorngv maaih baengc oc, maaih baengc wuov haih baqv duqv naaiv deix ndie nyei fai? Haaix dauh fin-saeng gauh maaih deix naaiv bung nyei jauv? Mv deix naaiv kungx maaih fin-saeng, maiv maaih ndie-sai. Bun ganh dauh dau, yie nor daaih juangc jang kaeqv fin-saeng gorngv lorqc, wuov maaih ndie-sai nyei mbuo haih naaic duqv gorngv Yie baqv duqv fai mv duqv fai nor daaih domh joux aqv. Bun ganh dauh dauh mangc gaax. Yietc zungv yaac hnangv gorngv, yie gorngv deix ndongc wuov, yiem naaiv deic-bung nor se maiv haiz gorngv ninh mbuo donv taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc baengc aqv, baqv mv duqv maiv haiz, mv baac haiz ninh mbuo heuc orn hnyouv baqv hnangv liuz aqv. Yie hnamv daaih yietc diuc se mbuo haih mingh baqv nyei ziangh hoc mbuo naaic ndie-sai. Gauh camv nor se gorngv mbuo maaih ndie-sai mbuo nyei wuov deix nor, mbuo naaic deix lorqc. Mbuo mingh baqv wuov deix nor, maaih deix ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo gong, ninh mbuo baqv ndie hnangv, ninh mbuo mv hiuv. Mv baac ndongc wuov, se gorngv doix zuqc mv hiuv duqv gorngv Taiv deic nyei Google naaic, Taiv deic kungx Taiv deic nyei waac hnangv fai mv zeiz nor, mbuo zaah Google duqv nyei. Weic zuqc hnangv Meiv Guoqv nor hnamv daaih mv zeiz nyungc-nyungc zien lorqc Google naaic, mv baac maaih camv nyei mv zien, mv baac gorngv taux ndie nyei jauv nor hnamv daaih gauh camv se zien nyei wuov nyungc mbuo naaic naaiv duqv nyei. Tov zuiz mv hiuv duqv camv, hiuv duqv mbuo naaiv. Fin-saeng maaih deix hiuv jaax fai yie fu fin-saeng? Yie mv baac mv hiuv duqv ndie-sai jauv daaih hnangv jangx gorngv nor mbuo naaic ndie-sai gauh longx aqv. Hiuv duqv gorngv haaix nyungc ndie ninh nyei, nyungc-nyungc ndie naaic ninh daaih maaih longx tengx mbuo, aengx maaih norm dorngx duqv haih hoic mbuo maaih nyei. Hnangv nqorngv mun ndie mbuo nyanc camv nyei haih bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc, ngaatc mbuo nyei ga'sie mbuoqc, zorc duqv mbuo nyei m'nqorngv longx, mv baac ngaatc duqv mbuo nyei ga'sie mbuoqc daaih maaih. Da'baav baqv liuz nduov wuov nzuih pien, mv baac zoqc nyei oc, camv nyei baqv, mv baac maaih dauh baav nzuih pien la'haaix, dauh baav nduov wuov nziaamv zaeqv la'haaix, hnangv wuov mba'nziu, wuov mba'nziu jaan mun la'haaix, mv baac hitv dangv ninh longx aqv, haiz hnangv nor gorngv, naaic ndie-sai hiuv deix. Mv baac yie nyei buonc naaiv yie duqv benx liuz naaiv norm COVID nyei baengc, yie mbuo hmuangv doic biaa dauh benx liuz se longx mi'aqv, yaac mv kouv. Naaiv yie mbuo mv haiz gamh nziex. Liuz aeqv, ei ninh mbuo gorngv, gorngv mbuo benx liuz nor, mbuo nyei sin naaic zieqv duqv norm baengc aqv, mbuo haih borngz aqv. Liuz mbuo baqv liuz duqv nyei, baqv fai mv baqv mbuo yaac haih yiem duqv taux 7 hlaax nyieqc fai 6 hlaax nyieqc, wuov mbuo ganh nyei buonv-sin haih borngz duqv norm baengc hingh aqv. Nor yie daaih mv mingh baqv. Gorngv yie mv oix bangc ndau wuov ndie camv jiex ndaangc yiem yie sin, yie ndau wuov oix bun bangc yie ganh ndau wuov nyei, ndau wuov heuc dangv baengc nyei qaqv dongh yie mbuo nyei buonv-sin dongh Tin-Hungh bun ziangx wuov. Yie bungx hnyouv naaic. Liuz yie haiz dongh jiex daaih wuov yaac weic dongh mbuo nyei buonv-sin henv se daaih haih borngz duqv hingh norm baengc aqv. Mv nangc gamh nziex haaix. Da'yietv ndau wuov aengx hnangv jangx mbuo duqv gorngv jiex daaih nor, ndau wuov mbuo nyei maengc naaic mbuo yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv. Liuz se gorngv mbuo zuqc daic, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yiem gauh kuh yiem nyei dorngx, gauh njien-youh nyei dorngx. Ndau wuov ndaamv cuotv naaiv maiv wuonv nyei dorngx, daaih mingh caux Tin-Hungh yiem gauh kuh yiem nyei dorngx naaic, ndau wuov haaix zanc yie mingh yie duqv leiz nyei. Haaix zanc ziangh se weic Giduc, daic yie duqv leiz hnangv nor. Yie maaih wuonv hnyouv nyei yiem naaic. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh buo dauh fin-saeng duqv dau deix waac liuz gauh longx mbuo oix baav nor mingh naaic mbuo nyei ndie-sai ndaangc, naaic ndie-sai ndaangc. Ok, hnangv naaiv nor setv mueiz yiem naaiv, yiem ih muonz nyei hoc-dauh aengx tov oc buo dauh fin-saeng yietc dauh aengx taan deix dien setv mueiz yiem naaiv ih muonz nyei hoc-dauh oc tin-dorngh nyei Ziouv mangc gaax mbuo aengx maaih deix haaix nyungc waac jiu yiem setv mueiz bun mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor tov yaac fu fin-saeng fih hnangv nyei oc, yaac fu fin-saeng aengx jiez gorn dorh mbuo oc, bun jiu tong deix dien waac oc. Ndau wuov dongh gorngv mbuo cuotv naaiv baamh gen mbuo daic mbuo guei seix mingh, mbuo mv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, duqv mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx naaiv gengh benx ndau wuov tengx yie maaih lamh hnamv haic liuz, tengx yie maaih wuonv hnyouv haic liuz, tengx yie gengh ndau wuov mv zuqc nzauh taux yie nyei lingh wuonh nyei wuonh mbaeqv gorngv yie daic mingh yie benx nyei wuonh mbaeqv oix zuqc benx lorngh dorngc nyei wuonh mbaeqv fai ni, fai oix zuqc bangc nyei fu'jueiv ndau wuov uix yie fai ni, bangc nyei fu'jueiv siangx yie fai ni, yie mv zuqc nzauh naaic oc. Weic zuqc yie duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx mi'aqv. Liuz yie mv haih daaih nqaang nzuonx daaih muoqv fu'jueiv nyei aqv. muoqv fu'jueiv butv baengc. Mbuo ziangh seix mbuo zungv hnamv gau mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv oc. Mbuo guei seix mingh naaic, mbuo zungv mingh caux Tin-Hungh yiem, kuh yiem nyei dorngx, duqv nzuonx daaih hoic mbuo nyei fu'jueiv, muoqv mbuo nyei fu'jueiv naaic gengh longx haic liuz. Naaiv norm wuonv hnyouv naaiv zoux bun mbuo gengh maaih baengh orn gau oc. Liuz haiz bueix duqv njormh, haiz ndo wuov mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo oix zuqc aengx fiou haaix nyungc gong-daqv mbuo haiz ni, se daaih gaux, se daaih haih duqv mingh tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx, mv zuqc nzauh naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu liuz, Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Ih zanc naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Liuz mbuo guei seix haaix zanc mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Weic haaix diuc ndongc naaic maaih wuonv hnyouv? Norm wuonv hnyouv naaic mbuo haiz nyei, mbuo gengh haiz nyei, gengh haiz gorngv maaih Singx Lingh yiem nyei hnyouv. Liuz Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem jienv nyei hnyouv, bun yie haih heuc Tin-Hungh gorngv benx nyei Aa Die. Liuz gengh dingc hnyouv gorngv yie dangh qiex haaix zanc yie caux Tin-Hungh yiem wuov zanc naaiv, gengh haiz hnangv nor. Weic haaix diuc? Nqa'haav yie mangc Ging-Sou, Ging-Sou mbuox yie gorngv, naaic norm wuonv hnyouv, naaic norm haiz naaic se Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo, benx dingc zinh dingc jienv mbuo aqv. Liuz mbuo se haiz maaih norm haiz, maaih norm wuonv hnyouv nyei. Ni, E^fe^so 1 zaang 13 yiemc, meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Yesu Giduc. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Liuz mbuo za'gengh maaih dingc hnyouv oc. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv dingc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh maaih wuonv hnyouv hnangv nor. Hnangv naaic, taux mbuo gorx-youz mienh muoz nzuonx seix, mbuo yaac haih baaux duqv nzung, mbuo yaac haih njiec duqv, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv gorngv ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx. Taux nyei ganh nza'hmien buonc nzuonx seix, cuotv naaiv baamh gen yaac gengh hiuv dingc gorngv yie gengh duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic yie, mbuo gorngv gamh nziex haic, gamh nziex haic wuov, gamh nziex haic naaiv, gamh nziex haic daic, yie mv gamh nziex. Yie gengh gorngv mbuox mbuo, yie gengh gamh nziex. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie daic yie zuqc caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Nor laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng oc, yaac fu fin-saeng gaamv duqv hnangv Baulo sai-diex, Baulo fin-saeng gorngv nor, yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh duqv leih weic daic mingh nyei ziangh hoc yie duqv mingh yiem tin-dorngh mi'aqv oc, duqv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, maiv zuqc mun, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc nzauh nyei dorngx. Hnangv naaic nor weic zuqc naaiv zoux hnyungv fin-saeng ndongc naaiv maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv weic zuqc naaiv dauh yaac fu fin-saeng hiuv duqv tin-dorngh nyei Ziouv mi'aqv. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei hiuv duqv naaiv dauh tin-dorngh nyei Ziouv hnangv yaac fu fin-saeng nor mbuo yaac maaih lamh hnamv yaac mv gamh nziex yaac bungx hnyouv hnangv yaac fu fin-saeng oc. Hnangv naaic nor gu'nyuoz fin-saeng ni aengx maaih deix hnyouv waac jiu bun yiem naaiv setv mueiz oc. Mienh muoz-doic, yie oix gorngv nor jaa se dongh naaiv hnangv lorqc. Yie zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc nor, yie mv hnamv taux daic. Haiz mienh buatc mienh daic yaac mv guen yie. Mienh gorngv taux daic naaic, yie mv haiz zuqc gorngv. Liuz aqv, mv baac yie ih zanc gox nor yie hnamv taux aqv. Hnamv taux se daaih gorngv taux mv maaih ganh diuc jauv, mbuo dauh dauh naaic cuotv seix daaih mbuo lunx nyei, mbuo daaih haih hlo gox haih daic nyei. Liuz aqv, mv baac maaih yietc diuc jauv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei maengc naaic mbuo za'gengh maiv zuqc daic aqv. Ih zanc mbuo yiem naaiv lungh ndiev nor, ziangh duqv ndaauv wuov deix naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih da'baav mbuo Iu-Mienh naaic ziangh duqv 100 fai 105 hnyangx deix baav hnangv daic aqv. Mv baac naaic mbuo funx daaih ei mbuo baamh mienh nyei nor, mbuo funx daaih ziangh duqv ndongc naaic lauh aqv, funx daaih buatc lungh ndiev lauh haic aqv. Mv baac se gorngv mbuo dongh naaic laanh mienh nor, mbuo corc haiz maiv lauh, weic zuqc mbuo nyei seix jiex mi'aqv, mbuo maiv oix, mbuo oix yietc liuz ziangh nyei. Mv baac maaih nduqc nduqc norm dorngx Ging-Sou laengz bun mbuo dongh naaic hnangv. Se gorngv mbuo Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, gorngv mbuo sienx ninh nyei Dorn nor, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Aeqv, dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, yie haiz Yie hnamv daaih meih mbuo dauh dauh lengc jeiv nyei dongh lunx nyei mienh wuov deix nor mv gaengh hnamv taux, mv baac dongh ndongc nyei hnyangx-jeiv fai gauh gox yie wuov deix nor hnamv daaih meih mbuo yaac hnamv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mv zeiz haih maaih nduqc diuc jauv hnangv, mbuo ndongc haaix yaac, mbuo nyei sin ndongc haaix yaac oix zuqc daic nyei lorqc. Mv baac jangx jienv oc, mbuo sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc daaih, mbuo cingx daaih haih sienx wuonv sienx dingc nor, mbuo duqv a'jang yaac fu fin-saeng gorngv wuov nor, mbuo za'gengh haiz nyei. Mbuo za'gengh gorngv hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc daic, mbuo za'gengh duqv njien-youh duqv baengh orn aqv. Mbuo maiv zuqc gamh nziex ndongc zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc mbuo gamh nziex wuov, maiv zuqc hnangv wuov norm, maiv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo nqa'haav mbuo sienx jienv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yiem njien-youh nyei dorngx wuov. Hnangv naaiv yie yaac oix juix deix waac bun meih mbuo dauh dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov. Meih mbuo yaac da'faanh meih mbuo haiz deix waac fai da'faanh meih mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo yaac maaih lamh hnamv fih hnangv nyei. Da'faanh meih mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, zipv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv nor, meih mbuo yaac hnangv nor oix duqv yietc liuz nyei maengc, maaih lamh hnamv dorngx aqv. Aengx oix jaa deix waac bun dauh dauh wuov mbuo Giduc mienh dongh naaiv muangx naaiv nyei zeiz fai mv zeiz Giduc mienh, mv baac tov meih mbuo taan naaiv bun ganh dauh muangx. Maaih deix nziex ninh mbuo mv haih bungx Facebook lo haaix, mv haih bieqc, mv baac meih mbuo aengx haih longc meih mbuo nyei naaiv มือถือ fai mbuo nyei smartphone naaiv aengx siou waac daaih juix bun dongh wuov mbuo nyei nzaauc doic dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix. Mbuo hnamv jienv Tin-Hungh oix longc naaiv deix mienh muoz-doic nyei waac daaih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo caux jienv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Gorngv jiex waac yie yaac duqv baqv liuz ndie oc, mv jangx mbuoqc jangx. Baqv i sim nyei orqc. Baqv i sim nyei. Se maaih maengc nyei hnangv nor bun cing. Baqv nyei. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, gu liemh fin-saeng aengx jiu deix waac yiem naaiv setv mueiz orqc, hnangv nor bun mbuo aengx duqv hnamv, aengx jangv deix. Hnangv nor setv mueiz orqc, aengx bun wuov zanc-zanc fin-saeng oc maaih naaiv setv mueiz maaih deix hnyouv waac jiu bun mbuo orqc. Yie aengx gorngv mengh dien taux, jangx gorngv taux wuov tin-dorngh nyei Ziouv se naaiv mbuo mienh waac daaih hnangv naaiv gorngv, gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, se mbuo mienh waac. Singx Diex se mbuo faan zaqc daaih gorngv Tin-Hungh. Singx Dorn se gorngv taux hnangv Yesu. Singx Lingh se gorngv taux ih zanc Yesu mv caux mbuo yiem naaiv, yiem tin-dorngh zuov mbuo liuz, ninh bun Singx Lingh caux mbuo yiem. Liuz nor, bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv naaiv buo dauh benx yietc dauh, daaih dongh wuov dauh, daaih dongh wuov deix wuov nyungc gong, daaih dongh wuov nyungc hnamv. Haiz mienh muoz mbuo mv gaengh sienx nyei mbuo gorngv, haiz mienh gorngv sienx haaix dauh haaix dauh lorqc haaix nor wuov, mv lamh longc lorqc. Tengx mbuo gorngv haaix dauh sienx Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nor, m'dauh zeiz aqv. M'dauh zeiz mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv aqv. M'dauh ninh haih njoux mbuo hnangv. Nor mv maaih qangx gorngv duqv ndongc haaix mengh mv baac hnamv daaih meih haih lorz duqv dorngx gauh mengh naaic nyei liuz aqv, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv taux setv mueiz naaiv bun mbuo jangx mv duqv camv mv baac Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, se dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Naaiv se Yesu gorngv, mv baac gorngv taux cuotv liuz, mbuo mienh waac nor aengx daaux daaih gorngv duqv dien duqv nyei, cuotv liuz maiv kaux yie nor, cuotv liuz maiv kaux yie nor mingh mv taux zaangc Diex nor, gorngv yaac duqv bieqc hnyouv nyei oc mbuo mienh waac. Mv baac Ging-Sou gorngv nor gorngv cuotv liuz kaux yie. Mbuo liemh zeih haiz naaiv haaix jaax confuse deix nyei fai maiv longc deix nyei mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo mienh waac nor aengx jaa jienv gorngv cuotv liuz gorngv maiv kaux yie nor, mingh mv taux tin-dorngh nyei aqv. Yesu hnangv nor gorngv nyei aqv. Bun mbuo yietc zungv ih ndorm se gorngv maaih mienh muoz muangx nyei mv gaengh sienx nor, dorh mv joux waac mingh corng zingh yiem meih nyei maengc. Lungh ndiev maaih zienh, maaih ziouv, maaih ziex nyungc camv gormx, mv baac Yesu gorngv, cuotv liuz yie nor, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh. Mouz mienh oix sienx nor, oix zuqc lorz naaiv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Hnangv ih zanc yie mbuo gorngv mbuox muoz-doic mbuo nor, mv zeiz mingh lorz baaix ganh nyungc. Gorngv camv haic dengv zuqc mienh nyei mbuox. Mv gorngv aqv, gorngv ganh nyungc hnangv. Ganh nyungc mv zeiz zienh lorz haaix. Beiv taux mbuo haaix nyungc naaic mbuo ganh mingh pai ndiangx daaih an jienv ndau mbuo zaangc lorz haaix wuov naaic mv zeiz nyei. Mbuo gorngv taux lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex nyungc waac, waac fangx daaih naetv jienv ndau njungc mbuo mingh baaix, naaic yaac mv zeiz, naaic mbuo ganh zoux daaih. Pai ndiangx daaih, beiv taux mbuo nyei jaux naaic, mbuo zoux mienv mborqv jaux naaic, mbuo mv gaengh heuc mienv an nor, mbuo ganh mingh pai mingh zoux daaih. Gorngv mbuo heuc mienv yiem jienv nor, mbuo norm jaux naaic la'guaih muoqv mv duqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Cuotv liuz Yesu deix naaic jaav nzengc mi'aqv. Tov zuiz oc, yie a'hneiv duqv gorngv naaiv. Laengz zingh. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc-zanc fin-saeng yietc zungv buo dauh fin-saeng oc duqv jiu deix waac, jiu deix waac setv mueiz bun mbuo hnamv gorngv zeiz nyei oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih zienh camv haic oc, maaih mienv camv haic, mv baac maaih nduqc dauh Tin-Hungh oc, zoux Ziouv Tin-Hungh, maaih nduqc dauh tin-dorngh nyei Ziouv hnangv. Naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se Ziouv Yesu Giduc hnangv a'jang fin-saeng mbuo gorngv nor, maaih nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh, yaac maaih nduqc norm mbuox haih bun mbuo, haih njoux mbuo duqv hnangv se naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc hnangv. Hnangv naaic nor, bun mbuo koi hnyouv lorz naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv mbuo bieqc hnyouv mbuo yietc zungv oc, haih duqv juangc jienv sienx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, yaac mbuo yietc zungv haih duqv mingh taux tin-dorngh. Hnangv naaic nor laengz zingh haic mienh muoz gorx-youz, dorh muoz mbuo dorh yiem ih muonz dongh duqv caux jienv mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv orqc. Hnamv daaih ih hnoi ih muonz meih mbuo maaih mienh mv sienx nyei wuov deix, yiem naaiv duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc muangx fai nqa'haav dongh meih mbuo duqv bieqc daaih aengx muangx mv gunv ziangh hoc jiex mingh, yietc norm leiz-baaix, yietc hnoi, yietc hlaax nyei, yietc hnyangx fai lauh aqv, mv baac meih mbuo aengx duqv da'nqaang daaih muangx taux yie mbuo yiem naaiv duqv taan naaiv norm hoc-dauh tin-dorngh nyei Ziouv nor. Tov meih mbuo koi hnyouv hoqc hiuv liuz yaac caux jienv yie mbuo sienx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv mbuo yietc zungv sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gengh a'hneiv haic weic zuqc maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv dongh haih njoux duqv mbuo, haih dorh duqv mbuo taux mingh taux tin-dorngh hnangv orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv aac, yiem naaiv orqc, wuov bun ga'kaeqv aengx laengz zingh deix dien mienh muoz liuz aqv, dangv setv mueiz orqc, wuov tov guei liemh fin-saeng orqc daux gaux, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun sienx nyei yaac caux mv sienx nyei haih bun ninh mbuo duqv koi hnyouv lorz taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh oc. Za'gengh laengz zingh i buo dauh fin-saeng yiem naaiv duqv porv mengh yaac gorngv naaiv kuv fienx bun mbuo muangx oc. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh gengh duqv muangx yaac za'gengh bieqc hnyouv, dongh ninh bieqc hnyouv deix aengx bieqc hnyouv camv jienv faaux, dongh gengh bieqc hnyouv nyei gengh duqv sienx Tin-Hungh, gengh duqv sienx Yesu, daaih mingh corng mangc gaax oc, ceix corng mangc gaax. Liuz naaiv maaih nyungc baav yie duqv haiz ziex dangh nyei zingh ginx ninh mbuo gorngv, se gorngv, yie hiuv duqv gorngv maaih Yesu mv maaih bei, mv baac se gorngv ninh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh buangh zuqc nzauh nyei ziangh hoc, buangh zuqc jauv fai ga'naaiv sic maiv jauv cuotv aqv, naaiv ninh heuc, Yesu aac, se gorngv meih za'gengh zien maah nor, tov meih tengx oc, tov meih tengx yie. Maaih ziex dauh gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mv hiuv duqv Yesu, mv baac se gorngv meih cuotv ninh nyei mbuox tov ninh, yie buatc ninh zungv tengx nyei. Maaih ziex dauh za'gengh mbuo buatc mv norm zingh ginx camv nyei, ziex dauh daaih gorngv joux waac. Yie mv baac yietc dauh mv baac zinh ndaangc naaiv, nyei die nyei maa nyei muoc mbuo sienx nzengc, yie zengc yie daaih nqa'haav laai dauh mv kangv sienx. Yie mingh caux nyei baeqv yiem yietc douc nor, yie weic zuqc mv oix sienx Yesu. Daaih nqa'haav mbuo sienx Yesu. Yie naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh se zien haic hnangv ziex dauh fin-saeng gorngv, za'gengh maaih dauh haaix zanc gorngv maaih qiex mbuox jienv, maaih jienv mbuo maiv mienh mbuox mbuo, mv baac mbuo haiz mbui yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv oc, mbuo hiuv duqv gorngv, o, zien Ziouv, zien Tin-Hungh, dongh mbuo kaux duqv dauh Ziouv, hnamv haic mbuo dauh Ziouv, se dongh dauh Ziouv Yesu oc. Hnangv daaih laengz zingh ziex dauh fin-saeng ih muonz duqv porv mengh bun mbuo muangx oc. Yaac aengx laengz zingh mienh muoz ziex dauh oc, ndau wuov caux jienv yie mbuo yiem naaiv, aengx mborqv nzaangc orn yie mbuo hnyouv. Ziex dauh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac aengx laengz zingh fin-saeng, yie buatc nduov fiev nduov waac, yie buo daaih fin-saeng nyei mbuox njiec naaiv, yie mbuo hiuv duqv buatc naaiv oc. Laengz zingh camv. Liuz naaiv aengx dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv, aengx caux wuov leiz-baaix muonz mv baac aengx maaih, aengx caux wuov leiz-baaix faam mv baac aengx maaih benx sieqv dorn guanh oc, mv nungx la'kuqv. Laengz zingh. Haaix nor nqa'haav laai nor tov nduov waac guei liemh fin-saeng oc daux gaux. Tov daux gaux weic deix nduov waac maaih dauh nor nduov waac haiz gorngv jangx ninh gorngv ninh maaih baengc wuov, tov fin-saeng jangx taux dauh, aengx jangx taux ninh hnangv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv, Tin-Hungh hiuv nyei oc, Ziouv Yesu hiuv nyei. Se gorngv meih mbuo maaih baengc fai maaih haaix norm dorngx mun nor, dangh fin-saeng daux gaux, mbuo tov mbuo buoz huo jienv nanv jienv norm dorngx yaac duqv nyei oc. Ziouv Yesu zungv bieqc hnyouv. Haaix nor nqa'haav laai tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, dor-ziec meih, weic zuqc meih ganh dongh ziangh jienv nyei Ziouv, ganh dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Nyungc-nyungc se guei meih ganh hnangv. Mv baac yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx yiem meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh. Meih zungv siev meih nyei maengc weic njoux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo yaac maiv daan naaiv hnangv, mv baac yie mbuo baamh gen, yiem baamh gen maaih buonv-sin nyei baengc fai maaih buonv-sin maaih sic ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo fai, yie mbuo yaac mv maaih dorngx nqaeqv bun yie mbuo haaix zanc qiemx, yie mbuo haaix zanc tov meih. Meih gunv yie mbuo yangh jienv jauv fai yie mbuo yiem coux fai yie mbuo yiem haaix norm dorngx, yie mbuo yaac haih daux gaux tov duqv meih, Ziouv aac. Yie mbuo tov meih tengx jienv lengc jeiv nyei mv deix baengc mienh. Jangx mbuox se maaih yietc dauh, mv baac hiuv duqv gorngv maaih camv dauh nyei, maaih deix mv duqv mbuox taux, maaih deix ninh mbuo mv duqv fiev fienx daaih, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh, maaih haaix dauh maaih haaix nyungc baengc, maiv gunv baengc hlo baengc faix, baengc ciouv nyei baengc fai pou-tong nyei baengc fai, Ziouv ganh buatc nzengc, Ziouv meih ganh hiuv duqv nzengc nyei. Ziouv aac, tov meih oc tengx jienv dauh dauh, dongh ninh mbuo sienx dingc meih tengx, dongh ninh mbuo bangc meih tengx ninh mbuo wuov deix, tov Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Horpc nyei nor, tov Ziouv ganh zorqv nqoi ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo haih duqv longx nzengc mingh, bun ninh mbuo jaa duqv Ziouv nyei qaqv, jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv meih nyei en camv jienv faaux, aengx haih dorh meih nyei kuv mengh, dorh meih nyei kuv fienx, dorh meih nyei en mingh taan bun jiu-baang doic muangx, dongh sienx fim mau wuov deix, bun ninh mbuo yaac henv daaih, yaac taan bun dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, bun ninh mbuo yaac haih hiuv duqv, yaac caux jienv sienx, yaac haih duqv zipv Ziouv oix ceix bun nyei en. Yie mbuo laengz zingh haic meih aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh dongh bieqc daaih caux jienv muangx, caux jienv taan nyei wuov deix. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo dauh dauh maaih qaqv muangx nyei mienh, muangx liuz yaac dongh yie mbuo gorngv taux nyei dorngx, yie mbuo gorngv zuqc nyei dorngx, tov ninh mbuo ganh tengx zorc liuz aengx dorh mingh taan bun dongh wuov maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo horpc zuqc jaa haaix deix dorngx, tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh ninh mbuo jaa, tengx jienv bun ninh mbuo juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong, taan kuv fienx nyei gong jangv jienv mingh bun mv sienx nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, duqv sienx, duqv njoux. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz nor yaac maaih camv nyei, fih hnangv nyei. Maaih deix ziangh hoc maaih nzauh, maaih deix ziangh hoc hnangv gaax lungh ndiev naaic goiv yienc nzengc nor, mv maaih dorngx kaux ndongc haaix, mv maaih dauh buatc liuz, Ziouv aac, Ziouv duqv hiuv duqv nyei. Se gorngv haaix dauh hnangv nor, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv koi jauv bun ninh mbuo haih hiuv duqv nzuonx daaih lorz Ziouv, haih zipv Ziouv ziouc duqv ninh mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv njien-youh nyei yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh, tengx jienv deix biei dauh fin-saeng yaac maaih qaqv nyei zoux jienv gong mingh. Tov Ziouv ganh bun qaqv bun cong-mengh ninh mbuo. Laengz jeiv nyei Laaix Jiem fin-saeng caux nduov Kaeqv Fuqv fin-saeng fai Zanc Feix caux Wuonh Ceng fin-saeng bun ninh mbuo wangc siangx nyei yiem lingh wuonh yaac wangc siangx nyei yiem buonv-sin maaih qaqv nyei mbenc, maaih qaqv maaih cong-mengh mbenc deix gong. Mv daan naaiv guanh hnangv, mv baac ninh mbuo aengx maaih ziex kang nyei mbenc ninh mbuo nyei gong gengh camv nyei, qiemx cong-mengh qiemx qaqv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei i dauh fin-saeng nyei m'sieqv dorn yaac tengx ninh mbuo maaih qaqv dengv ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh bieqc naaiv nyei mienh oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, yie mbuo guon yie mbuo ziangh hoc aqv. Ziouv nyei za'eix nor, zinh nzunc yie mbuo aengx duqv buangh. Weic naaiv naaiv dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor, ih muonz se njien nzengc mbuo naaiv oc laah. Laengz zingh ziex dauh mienh muoz yiem naaiv oc. Hnangv nor nongc norm ziangh hoc gorngv leih doic waac hnangv nor, bye bye oc. Baengh orn nyei oc.